Good evening, Professor and Doctors. Nice to meet you all. It is such a great honor and pleasure to have you all on today's special event, International NASH Day Symposium 2023. First of all, I would like to say thank you to each and everyone attending today's academic symposium. My name is Dr. 𝗜𝘁𝗺𝗃, and I will be the master of ceremony for today's occasion. Today's program is International NASH Day Symposium 2023, and it will be chaired by Professor 𝗜𝗁𝗺𝗪, patron of GI&LiverFoundation, Myanmar, and Professor 𝗁𝗁𝗺, president of GI&LiverFoundation, Myanmar, and the speaker, Professor 𝗂𝗁𝗺𝗀, Professor 𝗫𝗫𝗀, Dr. 𝗫𝗫𝗺𝗫, and Dr. 𝗫𝗫𝗺𝗺. And today's program is organized by GI&LiverFoundation, and it is proudly supported by 𝗬𝗎. Before starting the program according to the agenda, I have some announcement to make. Today's program will be broadcasted live on GI&LiverFoundation Myanmar Facebook page, 𝗬𝗎 Myanmar YouTube channel, and 𝗬𝗎 Pinnacle Myanmar LinkedIn. For the attendance e-certificate, please kindly leave your email address and your full name in English in comment box. Now, please allow me to announce the agenda for today's program. Agenda 1, opening of the symposium. Agenda 2, welcome speech by Professor 𝗜𝗁𝗺𝗪, patron of GI&LiverFoundation Myanmar. Agenda 3, introductory speech by Professor 𝗁𝗁𝗺𝗪, president of GI&LiverFoundation Myanmar, followed by the Agenda 3, academic symposium chaired by Professor 𝗜𝗁𝗺𝗪 and Professor 𝗁𝗁𝗺𝗪, together with the question and answer section. And Agenda 4, thank you speech by Dr. Khin Theory, Country Director of 𝗬𝗎 Pinnacle Product Limited, and the Agenda 5, closing of the symposium. Now, please allow me to start the program. According to the Agenda 1, I would like to announce that today's academic program, International NASH Day Symposium 2023, is started. According to the Agenda 2, I would like to invite Professor 𝗜𝗁𝗺𝗪𝗪, patron of GI&LiverFoundation Myanmar, to give us a welcome speech. A very good evening to all professors, seniors, and my dear colleagues. Today is a very auspicious day for us hepatologists because this commemorates the International NASH Day. Everywhere you go, every meeting, NASH everywhere. NASH means non-alcoholic steatohepatitis. That's a very popular and a very famous and a very much sought after topic in all the meetings. So it is very, very timely for us Myanmar people to celebrate the NASH. And I must say a big thank you to 𝗬𝗎, because 𝗬𝗎 approached me and, hey, CIE, how about let's celebrate the NASH Day? Because last year also we have a NASH meeting, June 13th, to be held in Myanmar. Unfortunately, we could not due to the COVID, and we have to cancel many meetings. So this time also we come back from Singapore 3 days ago, Singapore Hepatology Conference, the whole NASH Symposium, the whole day. And the next day also half day NASH. So our aim for the next year is
for the ZFAM, I would like to request to support a big international NASH Symposium, June 2024. We are going to have, under the leadership of Professor 𝗂𝗂𝗧𝗏 and the GI&LiverFoundation, we're going to have a NASH international meeting. It should be the first in Southeast Asia. And we are also trying to develop a guideline or the guidance. Everywhere now you go, the guidelines, they are not using guidelines anymore, the guidance for the clinical management of NASH. And also, at this point of time, I would like to mention a little bit about MAFLD and NAFLD. We still use NAFLD and not the MAFLD. So, when I chair the academic session, I will try to elaborate a little bit about this NASH. At this point of time, I will close my welcome speech with this, and I would like to hand over the floor back to the Master of Ceremony. Thank you, Professor 𝗂𝗂𝗧𝗏, for your marvelous speech. Now, according to Agenda 3, I would like to invite Professor 𝗂𝗂𝗧𝗏, President of GI&LiverFoundation, Myanmar, to give us the introductory speech. Good evening, CIA, and all my colleagues. So today is a day of, we are commemorating the International NASH Day. And thank you, ZFAM, for allowing us to celebrate this day with 4 eminent speakers who will be talking about NASH in detail. Our mission of GI&LiverFoundation Myanmar is, first it is eliminating viral hepatitis. But in 2022, we have added bringing hepatitis care closer to communities. That means, and we are trying, and this is part of the plan of what we call, we are enlightening the knowledge of NASH to the audience, to the doctors and the public also. And as ZFAM, caring for well-being, and we care for hepatitis care. So the International NASH Day is June 8, 2023. So this is the International NASH Day Symposium jointly done by GLF Myanmar and ZFAM and 𝗺𝗺𝗺. That is on the thing as per date. So these are the speakers and chairpersons. And after this, we are going to issue a certificate of attendance. This is e-certificate to all the attendees. First, I would like to update about GLF is that we have given birth to 𝗂𝗂𝗧𝗏, Liver GI General Specialty Clinic, on last Sunday at Buddharong Pagoda Road.
Another thing is, after the SAC, we are going to attend this AIG Liver Conclave 2023. Altogether, 58 attendees will be attending AIG on the 30th June to 2nd July. On the 3rd July, there will be a special day for the Myanmar delegation. There will be a half-day presentation about AIG for our Myanmar team alone, and then there will be sightseeing. These are the faculty members, international faculties, and the programs. And then we are going to watch and listen to Professor 𝗂𝗵𝗺 regarding about hepatitis C, and Professor Dr. Reddy's state-of-the-art lecture by Julia Wenden also, and 𝗚𝗵𝗺𝗁𝗁. There will be a lot of interesting topics we can have on that symposium. And I hope in the next year, I think we will be attending more of these symposiums with much more people than this. As you all know, NASH is nothing but this liver inflammation and damage caused by the buildup of a fat in the liver. There is a buildup of fat in the liver. And now we are writing a guideline or guidance proposal for NAFL in 2023. And we have finished our first meeting 2 weeks before. So actually, NASH is nothing but lipids in the wrong place. The lipids are there where they shouldn't be. They are in the visceral, and then in the liver, muscles, pancreas, and the heart. So the details will be elaborated by the 4 eminent speakers after me. What I would like to highlight is that NAFLD is a public health problem, because there is a 1/4 of the persons in the general population has NAFL. And then in the obese population and in high-risk groups, it is more than 50%. Not only the obese persons, in the lean population also, we got around about 10% of NAFL in the lean population also. It becomes a public health threat, and it is a silent condition with complex challenges. So just to remind you that not only fat people have this NAFLD or fatty liver, even lean persons, lean non-obese patients can also have this fatty liver NAFLD. And the incidence is highest in the regions where diabetes incidence is high. So in Southeast Asia, there's 72 million of diabetic patients. And one setting is 46% of diabetes patients are under diagnosis of NAFL. So the obesity leading to accumulation of free fatty acids, triglycerides, and what I would like to highlight is that there is a reversible phase and the irreversible phase. So we should tackle and diagnose fatty liver diseases, NAFL, during the reversible phase, rather than waiting for the irreversible phase. And remind you again, diabetic patients have most severe NAFL, that is NASH. This is the normal and fatty liver, and then the more severe the disease, the more fat accumulation and even more fibrosis sets in. That's we call it a
lipotoxicity. There's a 25% of general population has NAFL. Out of that, 25% has NASH. That is not only fat accumulation, there is fat toxicity leading to fibrosis and hepatocellular carcinoma. This is from the New England Journal, and then I think one of the speakers will explain about this pathophysiology of NAFL. Another thing I want to highlight is that there is a challenge to identify fibrotic patients in a NAFL. 25% of general population are NAFL, but only a minority is at risk of developing complications like cirrhosis and ACC. And then in type 2 diabetes, we have a severe NAFL disease, that is NASH, leading to cirrhosis and ACC. And another one sad thing is, if you look at the whole world, none of the 102 countries found to be well prepared to address NAFL. But Myanmar is not included there, and we are trying to take action on NAFL. And this year and also in the upcoming years. And this is the statistics from the Global Market Report. So in 2023 to 2027, there will be a rise of $10.73 billion of market share by NASH. So hepatitis B and C, the incidence is coming a bit lower, and NASH is becoming uptrend, and then in the next decade will be the decade for NASH. If you look at the incidence of liver transplant in these days, NASH is one of the commonest cause of liver transplant in the whole world. So with that, I would like to remind you that if you want to have a healthy life, you need a healthy liver. So thank you, and that's the end of my introductory speech, and I would like you all to invite World Hepatitis Day 2023 that will be coming on 28th July. With that, I would like to thank again CFAM and CIE for arranging this symposium. And thank you very much. Let's eliminate hepatitis together. Thank you very much. Thank you, Professor 𝗔𝗏𝗺 for your great speech. Now, according to Agenda 4, I would like to invite Professor 𝗓𝗏𝗺 and Professor 𝗔𝗏𝗺 up on the stage to chair the academic program, the International NASH Day Symposium 2023. Well, again, I'm here together with Professor 𝗔𝗏𝗺. We are quite honored to have a chance to chair this academic session, which is, as I have said earlier, a very prestigious meeting with the commemoration of the NASH, Internet NASH. So Professor 𝗔𝗏𝗺 has introduced about the NASH and the NASH in Myanmar and the GI&LiverFoundation.
So before we start the academic session, I'd like to request Professor Josuran to say a few words. Thank you, Shay. Welcome, everybody. Welcome to this NASH symposium. As Yajia said, NASH is becoming a growing problem which we can't neglect it. And thank you, Zifam, and thank for your wisdom to honor this, commemorate this International NASH Day by doing this NASH symposium. I hope much of the people, our medical professions and the public will also have some knowledge or insight into this NAFLD, NASH, and then I think we are hoping to improve our patients with the problem of NAFLD and NASH in Myanmar. And then I would like to invite you all to our new clinic, 𝗚𝗚, which is GI&Liver Specialty Clinic, where we are trying to serve the public with our knowledge with a reasonable price. So with that, thank you. Thanks for attending by person and also from the internet also. Thank you very much. Thank you. Thank you, Professor Josuran. And let's kick off the meeting with the epidemiology, which is very important for the NASH. Only when you understand very well about the epidemiology of NASH, you will be able to proceed for the strategic planning, for the control, for the treatment, everything. So, without much ado, I would like to invite Professor 𝗚𝗺𝗺𝗃 for your presentation on the epidemiology. I don't need to introduce Professor 𝗚𝗺𝗺𝗃. She is quite head of Department of Hepatology, YSH. Professor 𝗚𝗺𝗺𝗃, please. Good evening, CIE and professors, senior and junior colleagues. Today I will talk about the epidemiology of the NASH. NASH steatohepatitis is a very important one. This term was coined in 1989. After another decade, it was recognized that NASH is a part of After another decade, it was recognized that NASH is a part of clinical pathology spectrum of the NAFLD. Definition: according to the fat within the liver, hepatitis steatosis with no other known cause of the hepatic fat accumulation. The definition must NASH there was no evidence of excessive alcohol use. This means men 3 drinks per day, women 2 drinks per day. And it is defined by the imaging or biopsy of the liver. NAFLD can be found in non-obese individuals. Left the secondary causes of fat accumulation, such as significant alcohol consumption, long-term use of the steroidogenic medication, or monogenic hereditary disorder. It is commonly associated with the metabolic comorbidities, such as obesity, diabetes mellitus, and dyslipidemia. The following are common causes of the secondary hepatitis steatosis. Macrovascular steatosis causes are excessive alcohol consumption, hepatitis C, Wilson disease, liver dystrophy, starvation, parenteral nutrition, beta-lipoproteinemia, medications like myoderate and methotrexate.
And microvascular steatosis also caused by Reye syndrome medication like the antiretroviral medication, and acute fatty liver pregnancy, HERP syndrome, and also in more error of metabolism. These are the definition of the NAFFATI, NASH, and NAFFA. NAFFATI means histologically non-alcoholic fatty liver or non-alcoholic steatohepatitis. NAFFA means the presence of 5% of the hepatitis steatosis without evidence of hepatocellular injury in the form of hepatocellular ballooning. NASH means the presence of 5% of hepatitis steatosis and inflammation with hepatocyte injury. This is ballooning with or without any fibrosis. Another one is advanced fibrosis. This is fibrosis stage 3 and 4, and it has a bridging fibrosis and cirrhosis. Cryptogenic cirrhosis means the no obvious etiology, in which heavily enriched with the metabolic risk factors such as obesity and metabolic syndrome. Incident and prevalence. This is the latest from the latest journal. In 2016, meta-analysis study showed that 1990 and 2015 evidence that the global prevalence of NAFFATI was about 25%, and it most commonly cause of the chronic liver disease. And the subsequent data from the global burden of disease study have supplemented this data and provided evidence that NAFFATI is the most rapidly increasing global contributor to the disease burden related to the complications of chronic liver disease, including cirrhosis and liver cancer. So, this study showed the estimate and ultrasound-defined NAFFATI. Overall global prevalence is 30.05% and 30.69% respectively. In global NAFFATI prevalence ratio, from the 50.4% from the 25.26% in 1990 to 2006 to 38% in 2016 to 2019. Ultrasound-defined NAFFATI prevalence is about 38.7 from the 25.16% in the 1990 to 2006 to 34.59%. This is data from the Hepatology 2023. This showed that the global prevalence estimated about the 30%. In Latin America, 44.37%, Middle East and North America, 36.53%, South Asia, 33.83%, and also Western Europe, 25.1%. This shows the global prevalence on NAFFATI. And NAFFATI increasing over time. This shows that from the 1990, the 25.26% to the 2090, 38.2%. So NAFFATI is increasing over time. Global rate of the NAFFATI so increasing over time. About the world population of 1/3 of population is suffering from the NAFFATI. This ratio increasing from the last past 3 decades, from the 25% to the 38%. Highest prevalence is Latin America and Myanmar. Also, although this region of the NAFFATI is 25 to 35%, and population of the other region of the world also have the NAFFATI. This shows the estimate of the global and regional prevalence of NASH. NASH prevalence is about 5.27%. The highest region is Latin America. Prevalence of the NAFFATI continues to increase
and it's expanding the NASH-related end-stage liver disease. This will lead into the indication for the liver transplant over the next several decades. Now, by my solution, people see control liver transplant case never nebioma, cirrhotic, ACC case more liver transplant, no case nyaleme la shibari. My solution increased by the liver transplant solution 59% out is serious. According to the data from the 2017, United Network of the Organ Sharing or Organ Procurement and Transfer Networks report by the 162% increase in liver transplant, secondary to the NASH from the 2003 to 2014. Liver transplant due to acquired liver disease and hepatitis C patient increased 54% and 33% respectively. So, but NASH related end-stage liver disease is very increasing, and it also progresses to the later complications. Gold standard of the diagnosis of NASH remain a liver biopsy. Prevalence of NASH nephropathy patient liver biopsy for a clinical indication is estimated as nearly 60%. So, clinication NASH prevalence from the liver biopsy 6.61% to 29.85%. In general population, NASH range from the 1.5% to the 6.45%. These are the very important to cause the NASH and nephropathy. Host and environmental risk factors are very important. Gender and age-related risk factor. Male and female from the 30 to 40 years to the more than 60 years. In the male, most common age group is 51 to 60-year-old age. Among the female, most common is between the more than 60 years, 25.4%. Women are reduced rates of the nephropathy compared with the men at their reproductive period, whereas after menopause, women lost their reproductive effect and have a prevalence of nephropathy as men. Male and female difference. Race and ethnicity different. Men happening white 33%, and African American people have the 24%. The higher rate of the nephropathy in Hispanic are due to the higher rate of the obesity and insulin resistance in this group. And also, other multifactorial factors are also associated with the nephropathy. Lowest incidence and prevalence of NASH and nephropathy in African Americans are due to the genetic difference in the lipid metabolism. Genetic association. Genetic association with the nephropathy, PNPLU1 and DMS6SF2 are associated with the nephropathy in the separate large cohorts. Polymorphism in the genes controlling the lipid metabolism, pro-inflammatory cytokines, and fibrotic mediators may be associated with the steatohepatitis and fibrosis. Role of environmental factors are also very important. The most relevant factors are dietary habits, activity, and socio-economic factors. Dietary composition predisposed to the nephropathy. These patients are residing near the area near the many food source options, including the restaurants and fast food places. Fast food is such a environmental factor level and nephropathy NASH people chance. And healthiest eating habits, eating processed food or food with a high content of fat, salt and sugar or corn syrup, and reporting eating more frequently at the restaurants.
Increased consumption of low nutrient, high sodium and high fat food, especially diets high in the meat-derived fats and lower amount of the fresh fruits. Fructose. Fructose is a major player, either from the sucrose or high fructose corn syrups found in the berries. Sugars promote the de novo lipogenesis and triggers inflammatory response, leading to the hepatocyte apoptosis, paralysis, and terminal pathway. Very low physical activity level and increased sitting times are very important to get the fatty liver disease. Alcohol consumption and present obesity and synergistically to increase the risk of liver disease, morbidity, and mortality. Furthermore, the risk of incident ACC multiply in individuals who consume alcohol and are obese relative to non-obese and non-drinkers. So prevalence of NAFLD among the obese population range from the 30 to 37%. Abdominal obesity is a very important one, and this causes the increased waist circumference. This causes the NAFLD and also NASH, and then complications to the cirrhosis and hepatocellular carcinoma. Even the modest gain in the body weight of 2 kilograms within the normal range also causes the obesity and NASH and NAFLD. And also, obesity is an additional factor, twofold increased rise in steatosis and cause fatty liver disease. There's a poor prevalence of obesity in the fatty globally is reported as 51%. Another one is diabetes mellitus. Diabetes as a risk factor on NAFLD. So type 2 diabetes with NAFLD is very common in our population. More than 3/4 of diabetes patients are reported as NAFLD. Type 2 diabetes mellitus and insulin resistance promote the lipolysis and lead to the release of free fatty acid and their deposition in the liver, leading to the steatosis. So type 2 diabetes is a significant risk factor for progression to the NASH, fibrosis, cirrhosis, and it is an independent risk factor of mortality in addition to the liver-related mortality. Another one is sleep deprivation. It also as a risk factor for the NAFLD. Sleep disturbance and disorder are common medical problems in the current era. Poor sleep quality and sleep deprivation is associated with the obesity, which plays a key role in the pathogenesis of NAFLD. Inflammatory cytokines, interleukin-6, are increased by the sleep disturbance and play a role in pathogenesis of NAFLD by increasing adipocyte lipolysis, which in turn can cause a hepatic overflow of free fatty acid. Further, sleep deprivation can affect the hypothalamus, pituitary, adrenal axis, which causes cortisol metabolism, leading to the hepatic fat accumulation. So, NAFLD has many established risk factors and suspected risk factors. Estimated risk factors are obesity, type 2 diabetes mellitus, hypertriglyceridemia, and metabolic syndrome. Suspected risk factors are hypothyroidism, hypopituitary, hypogonadism, obstetric apnea, polycystic ovarian syndrome, total parenteral nutrition, excess fructose consumption, rapid weight loss, and genetic factor. Another one is NAFLD. The fatty liver initially Asia population is so called NAFLD, 10 to 20% of the patient in America and Europe. 7% of the patient with normal weight person have most of the people are female, young age, and normal liver enzyme. They have the increased visceral obesity and high fructose,
fat intake, and genetic risk factor. These are also involved in the metabolism of the fatty acid, and this lead to the NAFD. Metabolically obese and normal weight are described in the at least 5% of population in the West country. These are the risk factor for a patient with the NAFD. Also, the same as the causes of the NAFD in patient with the LIN. Another risk factor are lifestyle risk factor. They are the increasing age, firstly relative of the individuals with the obesity, diabetes, and sex and race. In the Western country area and Western area, increased calories, increased saturated fat, increased trans fat, and reduced intake of the N3 fatty acid and vitamin D and fruit and vegetables. And also, important one is physical inactivity. Portion size is also very important because of the last 20 years ago, one of the cheeseburger is only 333 calories. Now, cheeseburger is a very big one, and it has 1,300 calories. So, portion size escalation and obesity association are also very important. So, today's topic is a very important one of the epidemiology of the NAFD. I talk about the identification of patients with NAFD and also screening, disease burden in the general population, and also the risk factor of the patient with the NAFD. And also association with the diabetes mellitus and also associated with the other metabolic disease. Also, economic assessment is also direct, indirect, and intangible costs. Cost effectiveness of the screening and management strategies are very important. And patient with the evaluation of the health-related quality of life by the validated NAFD specific tools. They are very important, and all our people can check the NAFD present or absent up to date. Today is my talk, and thank you very much for your kind attention. Thank you. Thank you, Professor 𝗚𝗺𝗺𝗺, for your great presentation. Now, I would like to invite next speaker, Dr. 𝗵𝘆𝗺, to discuss on topic pathogenesis of NASH. Good evening, professors, senior, and all ladies and gentlemen. And International NASH Day is June 8 ရက် Today's Symposium is International NASH Day Symposium. Thank you, CIE, Professor 𝗚𝗺𝗺𝗺 and CIE, Professor 𝗚𝗺𝗺𝗺𝗺, allow me to participate in this event. I would like to continue about the pathogenesis of the NAFD. I have nothing to disclose. These are the contents for my topic presentation. NAFD content now the worldwide prevalence 25% to 30% ရှိနေပါပြီ Now, steatohepatitis NASH ကတော့ 3% to 5% ရှိနေပါပြီ Now, NASH ကနေပြီးမှ cirrhosis ဖြစ်တဲ့ risk ကတော့ 1 to 2% average ရှိနေပါပြီ Established risk factor for the NAFD are the obesity. Now, due to the diabetes habits, snacking, fast food, fructose, saturated fat, sedentary or lack of exercise, and type 2 diabetes mellitus, dyslipidemia, metabolic syndrome, and genetic predisposition, especially PAMPLA3 and TM6SF2. NAFD and obesity. The next side is protein amino acid now protein synthesis story loaded. Now, glucose neogenesis glucose energy production total. Now, side carbohydrate glucose energy total. Now, lipogenesis fat in the story load. Now, fat level no side cholesterol, fatty acid now energy production to energy fat story in the thing. Now,
energy expenditure တဲ့ပို့ပြီးတော့ energy intake တွေများများစားမယ်အထူးသဖြင့် carbohydrate တွေ fat တွေကိုများများစားမယ်ဆိုတော့ obesity ဖြစ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် obesity ကတော့ expanded mass of triglyceride in adipocyte ဖြစ်ပါတယ်အထူးသဖြင့်တော့ fructose တွေပေါ့ fructose ကတော့စားလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ portal vein နဲ့တစ်ဆင့် more than 90% က fast metabolism နဲ့ဒီ de novo lipogenesis တွေနဲ့တိန်းထားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲဒါကြောင့် fructose ကတော့ဒီ fatty liver အတွက်ပို့ပြီးတော့ risk factor တစ်ခုအနေနဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဒီ hepatic lipid acquisition နဲ့ deposit ကမျှတနေမှာပေါ့နော်ဝင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ diabetes fat ကနေမှ diabetes sugar ကနေမှ free fatty acid တွေဖြစ်မယ်အဲ့ဒါတွေကို uptake of circulation fatty acid ကနေမှ liver ကနေယူမယ်နောက် de novo lipogenesis အနေနဲ့ lipid ကိုယူမယ်နောက် disposal အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ oxidation အနေနဲ့ထုတ်သုံးမယ်နောက် VAT နဲ့ circulation တွေကိုထုတ်သုံးမယ်Now, lipid accumulation fatty liver is the result of lipid acquisition pathways exceeding disposal pathway down hepatitis steatosis ဖြစ်လာတာဖြစ်ပါတယ် Now fat distribution ဒါအရေးကြီးပါတယ်နော်ပိုနေတဲ့ energy ကို store လုပ်ဖို့တော့ကတော့ functional adipose tissue expansion နဲ့တို့ဒီ circulating fat တွေနဲ့တိန်းတာဖြစ်ပါတယ်အကယ်၍ဒီ genetic ကြောင့်ပဲဖြစ်ဖြစ် environment ကြောင့်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ dysfunctional adipose tissue ဖြစ်သွားပြီဆိုရင်တော့ visceral adipose tissue အနေနဲ့ atrophic fat deposition အနေနဲ့တို့ဒီ visceral organ တွေမှာ liver တို့ heart တို့ muscle တို့ around blood vessel တွေမှာ deposit တိန်းမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့တို့ unhealthy metabolically unhealthy ဖြစ်ပါတယ် Now the genetic environment အပြင် insulin resistant ကြောင့်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီ atopic fat တွေ visceral fat တွေဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒီဝါပြင်မဲ့လဲတော့ metabolically healthy obesity ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါဆက်ကူတင်တဲ့ fatty တွေများပြီးတော့ visceral fat တွေနည်းမယ်ဆိုတော့ဝါပြင်မဲ့လဲဒါ metabolically healthy obesity ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ထို့တူပဲပိန်တိုင်းလည်းပဲ healthy ဖြစ်လာဆိုတော့ပိန်ပြင်မဲ့လည်းပဲ visceral fat တွေများနေတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါလည်းပဲ metabolically obese normal weight လို့ခေါ်တယ်လို့ lean obesity လို့လည်း lean fatty လို့လည်းခေါ်ပါတယ်နောက် lean fatty ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ပူပြီးဆိုးပါတယ်သူက lobular inflammation တွေပိုများမယ် hepatocellular ballooning တွေပိုများမယ်နောက် all cause mortality လည်းပိုပြီးတော့များတာကိုတွေ့ရပါတယ်နောက် fatty and type 2 diabetes mellitus အဓိကတော့ဒီ type 2 diabetes mellitus နဲ့ fatty liver disease ကတော့ bidirectional association ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ် pivotal in the pathogenesis of both fatty liver and type 2 diabetes mellitus is the insulin resistant ကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ် insulin resistant ကြောင့် fatty ကနေ type 2 diabetes ကနေမှ fatty ဖြစ်ပါတယ် Now insulin resistant at the adipose tissue ဆိုရင်တော့ adipolysis တွေများမယ် free fatty acid တွေများမယ်ဒီ liver မှာ triglyceride တွေနဲ့ပို့ပြီးတော့တိမ့်မယ် Now hepatic insulin resistant ဖြစ်မယ်ဆိုတော့ de novo lipogenesis တွေပိုများပြီးတော့ steatosis ကပိုဆိုးမှာဖြစ်ပါတယ် Now globally ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီ type 2 diabetes mellitus ရှိတဲ့ patient တွေတဝက်လောက်က fatty ရှိနေတာကိုတွေ့ရပြီးတော့သုံးပုံတစ်ပုံလောက်က NASH ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရပါတယ် 15 to 20% of patients with type 2 diabetes mellitus have the significant liver fibrosis ရှိနေတာကိုလည်းတွေ့ရပါတယ် fatty and genetic genetic modifier in insulin sensitivity resistant fatty acid fresh triglyceride level steatosis တွေမှာလည်းစမ်းကြည့်ပါတယ် oxidative stress level မှာလည်းစမ်းတယ် endotoxin response မှာလည်းစမ်းတယ် cytokine activity မှာလည်းစမ်းတယ် fibrogenesis တွေမှာလည်းစမ်းတဲ့ချိန်မှာတွေ့ရတာကတော့ pampla 3နဲ့ TN6SF2 ကတော့ဒီ steatosis state မှာရော fibrosis state မှာရောရေးကြည့်နေတာကိုတွေ့ကြပါတယ်ထို့တူပဲတခြား genetic modifier တွေကတော့ GCKR နောက် MBOAT7 HSD170 BU13 တွေဖြစ်ပါတယ်ဒီ pampla mutation 148M mutation ရှိတဲ့ hepatitis study cell ကိုကြည့်မယ်ဆိုတော့ fibrogenic molecule တွေများနေတာကိုတွေ့ရတယ် cytokine တွေ chemokine တွေများနေတာကိုတွေ့ရတယ်နောက် proliferation တွေများနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်နောက် pampla 148M ကတော့ဒါ major role in lean fatty မှာလည်းအရေးကြီးပါတယ်နောက် source patient တွေမှာကြည့်မယ်ဆိုတော့ hepatitis study cell carrying the pampla 148M variant have impaired the mitochondrial function ဖြစ်သလို impaired the antioxidant response ရှိသလို increase the TGF beta signaling pathway များနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်ခုနောက်ပိုင်းတော့ဒီ genetic fatty liver genetic predisposition ကိုငါတို့ဒီ non invasive prediction အနေနဲ့fatty liver progression to cirrhosis and HCC ကိုစမ်းသပ်နိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ polygenic risk ကိုအဲ့ဒါကိုငါတို့ low risk high risk တာပေါ့ high risk ဆိုရင်တော့ cirrhosis ဖြစ်နိုင်တယ် cirrhosis ဖြစ်နိုင်တယ် HCC ဖြစ်နိုင်တယ်ထို့အတူပဲဒီ fatty liver အနေမှာတစ်ဆင့်cirrhosis မဖြစ်ဘဲနဲ့ HCC တဲ့တန်းဖြစ်နိုင်ပါတယ် fatty and metabolic syndrome တို့ဒီ risk factor တွေဖြစ်တဲ့ environment factor genetic factor တွေကြောင့်ပဲ fatty acid တွေများမယ်နောက် liver မှာ deposit ဖြစ်မယ်
central obesity ဖြစ်မယ် နောက် pancreas မှာ cirrhosis ဖြစ်မယ် beta cell insulin resistant ဖြစ်မယ် hyperinsulinemia တွေဖြစ်မယ်ဆိုရင် type 2 diabetes hypertension atherogenic dyslipidemia တွေနဲ့ metabolic syndrome ကဆက်နွယ်နေတာကိုတွေ့ရပါတယ်။တော့ insulin resistant ကြောင့်ဒီ fatty liver ဖြစ်သလို fatty liver ကြောင့်လည်းပဲ insulin resistant ကပိုပြီးတော့ဆိုးစေတာကိုတွေ့ရပါတယ်။ Now ဒီ predisposing factor တွေဖြစ်တဲ့ obesity overweight high calorie high carbohydrate diet sedentary lifestyle genetic epigenetic တွေကြောင့် metabolic stress ဖြစ်လာလို့ရှိရင် not only the liver but also the artery မှာဆိုရင် hypertension peripheral vascular disease coronary artery disease myocyte dysfunction heart failure နောက် beta cell dysfunction type 2 diabetes နောက် chronic kidney disease ဒါတွေလည်းပဲဖြစ်တာကို multi organ involvement ဖြစ်တာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲကြောင့်မလို့ NAFLD is the liver disease as the component of the systemic problem တော့ဒီ NAFLD ကနေမှနောက်ပိုင်းမှာ MAFLD ဆိုပြီးတော့ပြောင်းလဲခေါ်ဖို့အတွက်ဆွေးနွေးနေကြပြီဖြစ်ပါတယ် NAFLD is associated with serious health consequences beyond liver related issue ပါဒါတော့ MAFLD criteria ပဲဖြစ်ပါတယ်MAFLD နဲ့ NAFLD ဘာကွာလဲဆိုတော့ MAFLD မှာက alcohol consumption တွေ viral hepatitis တွေ other liver disease တွေ secondary causes တွေကို exclude မလုပ် NAFLD မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ metabolic syndrome ကိုထည့်မစဉ်းစားဘူးဒါတော့ဒီ genetic predisposition နောက် metabolic syndrome environment factor တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှ individual behavior တွေဖြစ်နိုင်တယ်လို့ severity of the disease ရတဲ့ behavior ဖြစ်နိုင်တယ် treatment response ရတဲ့ behavior တွေဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒီ real world data နဲ့ဂျပန်မှာဒီ MAFLD နဲ့ NAFLD patient တွေမှာ significant fibrosis ကိုလိုက်ရှာတဲ့အချိန်မှာ MAFLD patient တွေမှာ 20% ပိုပြီးတော့တွေ့ရရှိနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်။အဲမဲ့ MAFLD နဲ့ NAFLD ကတော့ more than 80% လောက်ကတော့ overlap ဖြစ်နေတာဖြစ်ပါတယ်။ Now hepatic de novo lipogenesis ကအရင်ကြီးကြည့်ပါတယ်။တော့ဒီစားလိုက်တဲ့ dietary lipid တွေ adipocyte lipolysis ကနေထွက်လာတဲ့ free fatty acids တွေကဒီ liver ကနေ uptake လုပ်ပြီးတော့ဒါဒီ hepatic de novo lipogenesis ဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ lipid induced hepatic insulin resistance ကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ်ပုံမှန်ပြင်ကျွန်တော်တို့ကပုံနေတဲ့ energy excess တွေကိုဒီ adipose tissue အနေနဲ့circulating fat တွေမှာတိတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ insulin resistance ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ atopic tissue တွေဖြစ်မယ်နောက် dysfunctional adipose tissue တွေနဲ့vessel မှာတွားပြီးတော့တိတ်ညာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့နှလုံးမှာလည်းအဆီဖုံးမယ်သဲမှာလည်းအဆီဖုံးမယ် pancreas မှာလည်းအဆီဖုံးမယ်ဒီ vessel မှာလည်းအဆီဖုံးတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ normal လူနဲ့ fatty liver ရှိတဲ့လူတွေမှာဆိုရင် de novo lipogenesis ကပိုပြီးတော့ fatty liver ရှိတဲ့လူတွေမှာပိုပြီးများနေတာကိုတွေ့ရပါတယ် Now NAFLD and intestinal microbiome Now obesity insulin resistant genetic factor environment တွေကြောင့်ဒီ gut microbiome alteration ဖြစ်မယ် Now gut permeability ဖြစ်လာမယ် Now metabolic endotoxemia ဖြစ်မယ် inflammatory response တွေကြောင့် liver မှာလည်း insulin resistant ဖြစ်မယ် fat မှာလည်း insulin resistant ဖြစ်မယ် muscle မှာလည်း insulin resistant ဖြစ်မယ်အဲကြောင့် intestinal microbiome က modulates the insulin resistant and metabolism ကိုပိုပြီးတော့စိုးစေပါတယ် NAFLD natural history ဒါတော့ဒီခုနတင်ပြခဲ့လို့ပါပဲ NAFLD ကတော့ဒီ world population မှာ 25% to 30% လောက်ရှိနေပါတယ် NASH ကတော့ 25% လောက်ရှိနေပါပြီ Now 25% with progression of one stage fibrosis per decade ဖြစ်နေပါတယ် steatosis ဖြစ်မယ် hepatocyte ballooning ဖြစ်မယ် tubular inflammation ဖြစ်မယ်နောက်ဆုံးမှာ glucomatic cirrhosis liver နဲ့ HCD ဖြစ်ပါတယ်ဒီ mortality ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ cirrhosis HCD နဲ့တေတာက cirrhosis ဆို 8% ပဲရှိမယ် HCD ဆို 1% ပဲရှိမယ်အဓိကတော့ဒီ cardiovascular ကြောင့်ဒီ mortality rate တွေမြင့်နေတာဖြစ်ပါတယ် Now other causes of malignancy ကြောင့်လည်းပဲဒီ mortality rate တွေမြင့်နေတာဖြစ်ပါတယ်NASH is a part of the multi-system disorder ဒီအသေးကြီးပဲသွားပြီးတော့မဲနေလို့မရပါဘူးနှလုံးကိုလည်းကြည့်ရမယ် artery လည်းကြည့်ရမယ်နောက် pancreas တွေလည်းကြည့်ရမယ်နောက် kidney ကိုလည်းကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ NAFLD ဖြစ်လို့ချင်း hyperinsulinemia ဖြစ်မယ် type 2 diabetes ဖြစ်မယ် atherogenic တွေဖြစ်မယ် myocardial dysfunction ဖြစ်ပြီးတော့ cardiovascular risk တွေကမြင့်နေတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဒါတော့ etiology driven liver fibrosis ဒီ direction of the liver fibrosis ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါ chronic viral hepatitis တွေ autoimmune hepatitis မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ post necrotic fibrosis ကနေမှ portal tract expansion တွားနေတာကိုတွေ့ရတယ်။ဒါပေမဲ့ alcoholic hepatitis တို့ NASH တို့မှာဆိုရင်တော့ဒါ pericentral ကနေမှ fibrosis ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ fibrotic evolution of NASH နေနေဆိုလို့ရှိရင်ဒီ cirrhosis with pericentral fibrosis ဆိုလို့ရှိရင်တော့ steatohepatitis ကိုခေါ်မလားဆိုပြီးတော့ဒါစတင်နေပြီဖြစ်ပါတယ်။နောက် pathogenesis So တင်ပြခဲ့တဲ့ risk factor တွေပေါ့ genetic factor တွေ family 3 နောက် TM6 SF2 environmental factor diet lifestyle
metabolic factor တွေဒါတွေကြောင့်ကျွန်တော်တို့ visual adipose tissue ဖြစ်တယ်အဲ့မှာ free fatty acid တွေများမယ် insulin resistant ဖြစ်မယ် hyperinsulinemia တွေဖြစ်မယ် adipolysis ဖြစ်မယ် circulating free fatty acid တွေများလာမယ်နောက် excess carbohydrate ကနေမှ de novo lipogenesis တွေဖြစ်မယ်ဒါကြောင့်မို့ liver မှာလာပြီးတော့ hepatocyte free fatty acid flat ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ hepatosteatosis nephropathy ဖြစ်လာတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ဒီ lipo များလာတဲ့ခါမှာ metabolic overload ဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့ lipotoxicity ဖြစ်လာအဲ့ဒီမှာတစ်စင်းကျွန်တော်တို့ဒီ ER strap ကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ cytokine တွေ chemokine တွေထွက်လာမယ်နောက် increase beta oxidation ကြောင့် mitochondrial dysfunction ဖြစ်မယ်နောက် oxidative stress တွေကနေမှကျွန်တော်တို့ဒီ reactive oxygen species တွေထွက်လာတယ်ဒီကတော့ reactive oxygen species တွေထွက်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီ inflammatory pathway တွေ activate ဖြစ်လာမယ် hepatitis status activate ဖြစ်လာမယ်နောက် inflammation apoptosis necrosis တွေဖြစ်ပြီးတော့ NASH ဖြစ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာတစ်စင်းကျွန်တော်တို့ collagen deposition တွေဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ fibrosis ကတွေတော့ cirrhosis ဖြစ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်in the organ cross talk အနေနဲ့ not only liver but also involved in adipose tissue pancreas gut ဒါတွေလည်း cross talk mechanism နဲ့ပါနေတာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်ဒီ fatty acid ဒီ steatosis ဖြစ်တယ် liver မှာဖြစ်တယ်ဆိုတာက adaptation liver adaptation လုပ်တာပေါ့ကြာလာတဲ့ခါကျ metabolic overload ဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့ဒီ pathology အဆင့်ကိုပြောင်းလာတာဖြစ်ပါတယ်ဒီအဲ့မှာ reactive oxygen species တွေကနည်းလို့ရှိရင်တော့ antioxidant နဲ့ eliminate လုပ်နိုင်ပေမဲ့များလာလို့ရှိရင်တော့ antioxidant stress ဖြစ်ပြီးတော့ဒါ inflammatory pathway ကစပြီးတော့ activate ဖြစ်လို့ NASH ဖြစ်လာတာဖြစ်ပါတယ်ဒီ reactive oxygen species တွေကပြန်ထွက်လာတယ်ဆိုတော့ activated inflammatory cells တွေကထွက်လာတယ် damage or cirrhosis hepatocyte တွေထွက်လာတယ် exposure to chemokine chemokine တွေကနေထွက်လာတယ်နောက် increase beta oxidation ကနေမှထွက်လာတယ်နောက် ER stress ကနေထွက်လာတယ်ဒီ reactive oxygen species low level ဆိုတော့ antioxidant ကို response လုပ်ပြီးမဲ့ high level ဆိုတော့ intention of the apoptosis irreversible cell injury နဲ့ cell death နဲ့ fibrosis နဲ့ cirrhosis ဖြစ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ progression of the nephropathy grade and stage များလေတွေ risk of the HCC progression ကပိုပြီးတော့များလာတာကိုတွေ့ရပါတယ်နောက် pathogenesis of the nephropathy associated HCC ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ chronic inflammation ကနေပြီးမှဒီ HCC ဖြစ်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာ metabolic process တွေပါမယ် process involving the ER stress oxidative stress reactive oxygen species level တွေပါမယ် inflammatory process တွေပါမယ် process involving the cell death proliferation DNA damage hepatitis status activation တွေပါမယ် fibrosis and liver cancer ဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ် now genetic and epigenetic mechanism အပြင်ကို metabolic pathway immunological pathway endocrine pathway ကနေမှာNASH related HCC progression ဖြစ်လာတာဖြစ်ပါတယ် excess calorie ပိုစားမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ steatosis တွေဖြစ်မယ် fibrosis တွေဖြစ်မယ်နောက် hepatocarcinogenesis ကိုပိုပြီးအားပေးပါတယ် exercise physical activity လုပ်မယ်ဆိုတော့ hepatocarcinogenesis ကိုတားဆီးပေးပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့အစားလျှော့စားပါ physical activity exercise ကိုပို့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ hepatitis steatosis ကို HCC risk ကိုလျှော့ချနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ခုနောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ genomic တွေလေ့လာနေတယ်နောက် meta genomic တွေလေ့လာနေတယ်နောက် proteomics တွေလေ့လာနေတယ်နောက် transcriptomics တွေလေ့လာတယ် epigenomics တွေလေ့လာတယ် metabolomics တွေလေ့လာတယ်နောက်ပိုင်းမှာဒီ pathogenesis ကပိုပြီး clear ဖြစ်လာလို့ရှိရင် treatment မှာလည်းပိုပြီးတော့ထိရောက်လာမှာဖြစ်ပါတယ် I would like to conclude this slide ရှေ့မှာတော့အများကြီးပြောခဲ့တယ်ပေါ့ဒီ slide လေးကိုပဲမှတ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ pathogenesis ကိုခြုံငုံမိမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ established risk factor တွေပေါ့ genetic မှာ PAMPLA3 နောက် TM6SF2 type 2 diabetes mellitus metabolic နောက် obesity ဒါတွေရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ diet ပေါ့နောက် sedentary နောက်အဲ့ရမှာတစ်စင်တော့ visual fat တွေဖြစ်မယ်အဲ့ရနေတော့ increase lipolysis ဖြစ်မယ် free fatty acid တွေများလာမယ် insulin resistant တွေဖြစ်မယ်ပိုဆိုးမယ်အဲ့ရနေမှာကျွန်တော်တို့ de novo lipogenesis တွေဖြစ်မယ် free fatty တွေပိုများပြီးတော့ liver မှာ triglyceride တွေနဲ့ဒီ storage လုပ်ပြီးတော့ nephropathy ဆိုတာဖြစ်လာတယ်ဒီစကလုံးလေးပဲမှတ်ထားရင်ရပါတယ် insulin resistant အရေးကြီးပါတယ် de novo lipogenesis အရေးကြီးပါတယ် visual fat အရေးကြီးပါတယ်နောက် metabolic overload ဖြစ်လာပြီဆိုတော့ lipotoxicity ဖြစ်လာတယ်အဲ့မှာ gut microbiome ကနေပို့ပြီးတော့တွန်းအားပေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့ lipotoxicity ကပိုဆိုးပါတယ်နောက် cellular stress တွေဖြစ်လာပြီ lipotoxicity ကြောင့်ဒီ ER stress တွေဖြစ်မယ် increase beta oxidation ကြောင့် mitochondrial dysfunction ဖြစ်မယ် oxidative stress တွေဖြစ်မယ်အဲ့မှာဘာတွေထွက်လာတော့ reactive oxygen species တွေထွက်လာဒီကောင်ကအဲ့ဒီ inflammatory pathway ကိုစပြီးတော့ activate လုပ်တဲ့ဖြစ်ပါတယ်သူကဒီ NASH အတွက်စတဲ့ဖျောက်ဖြစ်ပါတယ်နောက်reactive oxygen species ကနေမှ inflammatory cytokine တွေထွက်လာမယ် activated
inflammatory pathway တွေကို activate လုပ်မယ် static hepatitis cell activation ဖြစ်မယ် inflammation ဖြစ်မယ်နောက် NASH ဖြစ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်နောက် fibrosis ဖြစ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် cirrhosis ဖြစ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် HCC ဖြစ်နိုင်ပါတယ် These are the references for my presentation and thank you for your kind attention. Welcome to International NASH Day. Thank you very much. Thank you, Dr. 𝗚𝗚𝗺 for a great presentation. Now I would like to invite next speaker, Professor 𝗚𝗚𝗺𝗛𝗺, to discuss on the topic about diagnosis of NASH. Good evening, Mr. Chair, persons, and all of my teachers and my senior and junior colleagues. My presentation will be covered on diagnosis of the NASH. This picture represents for the spectrum of the NAFLD and the isolated steatosis which may progress to the NASH, and the NASH associated with the increased all-cause of mortality and the all-cause of mortality and cardiovascular diseases, and increased chance of the malignancy and increased incidence of the type 2 diabetes. And the NASH patients may progress fibrosis gradually into and may develop the cirrhosis. Once a patient have the cirrhosis, and there will be the liver-related mortalities increase, and along with the necroinflammation, balloonings, and the lobular inflammation. So most of the patients with the NAFLD are the asymptomatic. Some patients may have a complaining of the fatigue, malaise, and vague right upper abdominal discomfort. So elevated liver amyloidtransferases, hepatic steatosis on the abdominal imagings. These are the incidental findings in the same patient. So what about the physical findings? Patient with NAFLD may have a hepatomegaly. The hepatomegaly is the presenting signs of the NAFLD in some patients. The prevalence of the hepatomegaly in patients with NAFLD is highly variable. So one of the population study based on the 1,166 participants from the Mumbai, NAFLD was detected on the ultrasound in 19% of the patients. In another study of the 144 patients with NASH, 18% were noted to have the hepatomegaly on examination and on the ultrasound. Hepatomegaly is more prevalent in the patient with more advanced disease. Patients with cirrhosis may have a stigmata of the chronic liver diseases. So diagnosis of the NAFLD requires all of the following criteria. Demonstrations of the hepatic steatosis by an imaging or biopsy, exclusion of the significant alcohol consumption, exclusions of the other causes of hepatic steatosis, absence of coexisting chronic liver disease. We need to exclude the coexisting chronic liver disease. So it is important to note that radiologic findings are often sufficient to make the diagnosis if other causes of hepatic steatosis has been excluded. Sometimes liver biopsy we need if the diagnosis is not clear, or in some patients to assess the degree of the hepatic injury, or sometimes to differentiate NAFL from the NASH. So we have to proceed to the laboratory test
As usual, we started with the liver enzyme, serum aminotransferases, and ferritin level often abnormal in the nephrology. However, these abnormalities are neither required nor sufficient for making the diagnosis. So I will like to stress on this fact. These abnormalities are neither required nor sufficient to making the diagnosis. We still need to rule out the other disorder to differentiate the nephrology from other items in the differential diagnosis. Differential diagnosis of nephrology. We usually start with the thorough, thoughtful history to identify possible causes such as a significant alcohol use, starvation, medications, pregnancy-related hepatitis steatosis. So all of the patients, we need anti-hepatitis C antibody, hepatitis A IgG, hepatitis B surface antigen, surface antibody and co-antibody, plasma ion, ferritin and DMBC, gamma globulin level, anti-nuclear antibody, anti-smooth muscle antibody, and anti-liver kidney and microsomal antibody. In some patients, we still need to do the additional tests upon the patient history, associated symptoms, and the family history. Next steps we have to do is radiographic examination. Various radiographic methods can detect the nephrology, but no imaging modality is routinely used to differentiate between the histology subtypes and the nephral and the NASH. Radiographic diagnosis to be sufficient for the diagnosing nephrology if the following conditions are met. Radiographic imaging inconsistent with fatty infiltration, other causes of patients, liver disease has been excluded. The patients does not have signs and symptoms of cirrhosis. If the patient is not high risk for the advanced fibrosis or cirrhosis. If the above criteria are not met, patients will typically require the liver biopsy to make the diagnosis or to assess the degree of the liver injury. For the radiographic modalities of the diagnosis, usually we started with the ultrasound. Ultrasound often reveals hyper-accurate textures, and then our colleagues radiologists usually describe the bright, echo, diffuse fatty infiltrations. So one meta-analysis of the 49 studies, the ultrasound has sensitivity of 85% and specificity of 94%. It is quite impressive to make the diagnosis. Sensitivity appears to be the decrease in patients who underwent the ultrasound if the patient's obese. So this challenge in our clinical practice in the obese patient. The next modality is a vibration control transient elastography. The VCTE is routinely used to grade the fibrosis based on the liver stiffness, not for the steatosis, but now being developed to grade the hepatitis steatosis. However, additional data are needed to show how transient elastography measurements are reproducible and their validity and associations with the clinical outcomes in the patient with the nephrology. So the optimal cutoff value of the steatosis grades, we need to still define the cutoff value. The next modality is the CT, MRI, and MR spectroscopy.
Both CT and MRI can identify the steatosis, but are not sufficiently sensitive to detect inflammations of the fibrosis. MR spectrography, MRS, has the advantages of being quantitative rather than qualitative or semi-quantitative. But the facilities we need, so it is not widely available. The lower table reveals the sensitivity for the hepatitis steatosis and the specificity for the hepatitis steatosis of the different imaging modalities. Here we can see non-contrast CT have 33% and the 100%. Contrast NNCT, better specificity and sensitivity. MRI and in-phase and out-phase MRI is quite impressive with the best sensitivity and the specificity. So next steps is liver biopsy. As previous speakers mentioned, the liver biopsy is gold standard for the diagnosis of the NAFLD. So indications for the patients for the liver biopsy is unclear diagnosis following non-invasive evaluation. The biopsy is only way to definitely confirm or exclude the diagnosis of the NASH to determine the disease severity. Histologic diagnosis of the NAFLD is more than 5% of the steatohepatitis hepatocytes in the liver histology. If patients have NAFLD, in addition to steatosis, the histology may show the hepatitis ion deposition. So I have to skip this slide because previous speakers also have mentioned this slide. So the histology of the NAFL. In the NAFLs, we have steatosis alone, steatosis with the lower or portal inflammation without hepatocyte ballooning, steatosis with the hepatocyte ballooning but without inflammation. So hepatocyte balloonings without inflammation or with inflammation without hepatocyte ballooning. So it's quite different from the NASH histology of the NASH in association with hepatocyte ballooning degradations and the hepatocellular inflammation, typically in the zone 3. These are the additional histologic findings of the NASH: apoptosis, bodies, mild chronic body inflammation, perisinusitis collagen deposition, and the may result in zone 3, accentuation, portal fibrosis without perisinusital or the pericellular fibrosis, cirrhosis which is typically macronodular or the mixed type, malaritans bodies, megamitochondria, and the lobular lipogranuloma, and the hepatitis cirrhosis may also present in the histology of the NASH. So we have activity score of the NAFL. Here we can see the steatosis alone, lobular inflammation, and the balloonings. We can give the scoring from 0 to 3, and then for the balloonings from 0 to 1. And then we calculate, and then we can give the net score for the histology. So next, I would like to proceed the non-invasive assessment of the hepatitis fibrosis. These tests are the not imaging, these are the serological tests. So we can we have two groups of the serologic tests, which is non-invasive assessment. The first one is the indirect markers for the fibrosis.
The breed is well known and the quite simple test. And then we also have the fibro test, 𝗂𝗁𝗺𝗃, and we also have the HEPA score. We also have the FIT4, fibro index, NAFL, fibrosis score, and then so many other tests. But most of them are not validated yet. So next group is the indirect markers for the fibrosis. For example, FibroSPET2 and then European liver fibrosis, ELF. ELF is quite popular. This is the one example of the non-invasive assessment of the hepatic fibrosis. What we call the NAFL fibrosis score. It is specific for the NAFLD. In this score, patient age, BMI, hyperglycemia, aminotransferase level, platelet count, albumin included. So this study suggests the higher NAFLD's fibrosis score may be associated with the increased mortality from the cardiovascular disease. So I would like to proceed with the summary of the recommendation by the AACE. AACE is the American Association of the Clinical Endocrinologists. So the question is, which adult of the NAFL should be considered at the high risk of the clinical significant fibrosis and at risk of the cirrhosis? We should consider person with obesity, and the person with the features of metabolic syndrome, person with the prediabetes or the type 2 diabetes, and those with the hepatitis steatosis on any imaging with or without persistently elevated plasma transaminase level to be high risk. Though person undergoing the bariatric surgery should be evaluated for the presence or severity of the NASH. So any patients undergoing the bariatric surgery, patient might have a liver biopsy. Liver biopsy should be considered at the time of the surgery. And also, liver biopsy also should be recommended if pre-surgical stratification suggests indeterminate or the high risk of the liver fibrosis. These are the recommendations from the AACE. So next recommendation, what a blood test can be used to diagnose of NAFLD with the clinical significant fibrosis. So clinicians should use the liver fibrosis prediction calculation to assess the risk of the NAFLD with the liver fibrosis. The preferred non-invasive initial test. We should start with the FIT4 index. And then clinicians should consider person belonging to high-risk group who have the indeterminate or high FIT4 score. If patients have the indeterminate or high FIT4 score, the further workup with the transient elastography or ELF test, according to the availability of the centers. So next questions, what imaging studies can be used to diagnose of NAFLD with the clinical significant fibrosis? To stage the risk of the fibrosis in person with NAFLD, clinicians should prefer the use of the VCTE, what we call the fibroscan, and the best validated to identify advanced disease and the predict the liver-related organs. If we don't have fibroscan, alternative imaging approach should be considered, including shear wave elastography, but it is less well validated in compared with the fibroscan. And or the MRE. MRE is, I think, the best method, but it's limited because of its limited availability. So we still have a challenge to use the MRE in the diagnosis of the liver fibrosis. So should all patients with the diabetic mellitus be screening for the clinically significant fibrosis associated with the NAFLD? So the recommendation state that the person with type 2 diabetes
clinicians should consider screening for the clinical significant fibrosis using the 𝗏𝗏 index. Even they have normal liver enzyme level. In person with type 1 diabetes, clinician may consider screening for the NAFLD with the clinically significant fibrosis using 𝗏𝗏 only if they have a risk factors such as obesity, features of metabolic syndrome, elevated plasma aminotransferase, and the hepatitis steatosis in the imaging. So clinicians should further risk stratify persons with type 2 or the type 1 diabetes with the cardiometabolic risk factors and or elevated plasma aminotransferase using the 𝗏𝗏 elastography and the ELF test. So that is my conclusion. Accurate diagnosis of the NASH, it is essential to early intervention and preventing disease progression as it can lead to the serious complications such as cirrhosis and liver failure. So it is important to make the diagnosis before the person getting the irreversible disease process. So previously, chairperson mentioned that it is important to get the early diagnosis and early intervention. Liver biopsy remains a gold standard for the diagnosis of to definite diagnosis, but non-invasive alternative like the imaging techniques, serum biomarkers are emerging, so providing convenience and the reduced invasiveness. So we still need multidisciplinary approach involving many clinicians, including the radiologists. Early identifications of the patients at risk of the NASH progressions allow personalized treatment strategies, including lifestyle modifications and the some intervention, including the pharmacotherapy. So regular monitoring of the NASH patient through the imaging laboratory tests, it can help assess the treatment response and the disease progression. So ongoing research aims to develop the non-invasive diagnosis tools and then which can lead the targeted therapies, which can highlight the need for the increased awareness amongst the healthcare professionals to effective management of the NASH. So I would like to express my thanks for the chairperson and the Sifen Pharmaceutical Company. Thank you. Thank you, Professor Nanaton, for a great presentation. Now, I would like to invite next speaker, Dr. 𝗓𝗺𝗺, to discuss on topic about management of NASH. Ciao, la jare. Pamaka siya isama imyane dwa. Siya sama alo minglaba. Ni chino assigned topic aro management of NAFLD, special emphasis on recent developments and newer drug in management of NAFLD and NASH. So before we move to recent development, the timeline of GI&LiverFoundation, 1980 ကနေစပြီးတော့ကျွန်တော် NAFLD ဆိုတဲ့ non-alcoholic fatty liver steatohepatitis ဆိုတဲ့ terminology ကိုကျွန်တော်စသုံးတယ်ပေါ့နော် from the Mayo group ပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော်နောက်ပိုင်းနေမှာ2000မှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ NASH နဲ့ insulin resistant ပေါ့နော် linkage ကိုကျွန်တော်တို့တွေ့တယ်ပြီးတော့2005မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ histological scoring system ကိုကျွန်တော်တို့စပြီး develop လုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာနောက်2008မှာဆိုရင်ဆရာမြောင်ရှံပြောသွားတဲ့ PNPLA3 mutation နဲ့ NASH ပေါ့နော်နောက်ကျွန်တော်တို့2010မှာဆိုလို့ရှိရင် tonic trial for vitamin E in children ပေါ့နော်နောက် pivotal trial in adult NAFLD ပေါ့နော်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့စပြီးတော့ဒါ2010မှာ vitamin E ကိုကျွန်တော်တို့ approve လုပ်တယ်ပေါ့နော်နောက်2016 2019မှာဆိုရင်တော့ Flint trial ပေါ့ obeticholic acid ဒါကျွန်တော်တို့ NAFLD မှာ steatohepatitis ကိုကျွန်တော် improve ဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့စပြီးတော့တွေ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်ပိုင်းနေမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ litmus initiated for biomarker ဆိုတော့ nimble initiated for biomarker ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါတွေစပြီးတော့ဒါ develop ဖြစ်လာတယ်အဲ့နောက်ပိုင်းမှာပဲကျွန်တော်တို့ different society ကနေပြီးတော့ different
guideline တွေထုတ်တယ်ပေါ့နော်2014 WGO ကနေစပြီးတော့ကျွန်တော် NICE guideline EASA guideline now Asia Pacific group ပေါ့နော် now American group China group and ILDS ကနေပြီးတော့ဒါကျွန်တော်တို့ literature review difference အပြီးဟို methodology နဲ့ကျွန်တော် guideline တွေစပြီးတော့ထုတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဒီဒါ PubMed မှာပေါ့နော် NASH ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်2018လောက်ကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်တို့2020မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ publication ပေါင်းကဒါ1000ကျော်2000လောက်နီးပါးကျွန်တော်များလာတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့တွေ့ရတဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ဒီ epidemiology ရော pathogenesis ရော treatment အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဟိုရွေးချယ်စရာတွေသုံးစရာတွေအများကြီးရှိလာတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့2020လောက်ကနေစပြီးတော့အပါစီကနေပြီးတော့ဒါ NAFLD အတွက် guideline ထုတ်တယ် Japan Korea ပေါ့နော်နောက် British American ဒါ ALCD နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ endocrinology group နဲ့ဒါ join လုပ်ပြီး publish လုပ်တယ်ပေါ့နော် guideline ကို2023မှာဆိုရင်တော့နောက်ဆုံးကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ American ALCD ကနေပြီးတော့ဒါ NAFLD guidance ကို publish လုပ်လာတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ difference epidemiology difference မတူညီတဲ့ကျွန်တော်တို့ကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုအခြေခံတွေကွဲပြားကြတဲ့ကြောင့်မို့လို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါဘယ် guideline ကိုသုံးမယ်ဆိုတာတဲ့စာရေးကျွန်တော်တို့မြန်မာမှာလည်းဟိုဆရာကြီးပြောသွားတဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ NAFLD အတွက်ဟိုကိုယ်မှာရှိတဲ့ available drugs တွေ available ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ resources တွေနဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ guideline လုပ်ဖို့ဒါကျွန်တော်တို့ first meeting ပြီးသွားပါပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မြန်မာ diabetic association နဲ့တွဲပြီးတော့ပေါ့လက်ရှိကျွန်တော်တို့ current available drugs ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ vitamin E နဲ့ကျွန်တော်တို့ pioglitazone ပေါ့ vitamin E ရဲ့ action တွေကတော့ဒါအားလုံးသိပြီးတဲ့အတိုင်းပေါ့နော် antioxidant activity ရှိတယ် inflammatory activity ရှိတယ်ပေါ့နော် anti-apoptotic activity ပေါ့နော် scavenging ဒီ free radicals တွေကိုကျွန်တော်တို့လုပ်တဲ့ activity ရှိတယ်ပေါ့နော် vitamin E ကတော့ကျွန်တော် non diabetic ပေါ့နော် biopsy proven NASH မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါအကုန်လုံးပေါ့ guideline တော်တော်များများဒါ recommendation ပေးထားတယ်နောက်တစ်ခါတော့ဟို PPAR common agonist ပေါ့နော် pioglitazone ပေါ့ဒါတော့ diabetic population မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ approve လုပ်ထားတဲ့ current available medication တွေဒါကျွန်တော်တို့ရှိပါအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ history ကိုပြန်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ PIVEN trial ပေါ့နော် PIVEN trial မှာ vitamin E နဲ့ pioglitazone နဲ့ placebo နဲ့ရှင်နေတဲ့အခါမှာကျွန်တော် NASH resolution ပေါ့ NASH improvement ဖြစ်တာကျွန်တော် vitamin E မှာဒါတိတိတတာကောင်းနေဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် follow by pioglitazone ပေါ့ဒါပေမဲ့ vitamin E မှာကျွန်တော်သတိထားမယ်ဒီ caveat ကတော့ဒါ effect က sustain မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့vitamin E ကြောင့်မို့လို့ all cause related mortality တွေများတယ်ဆိုတော့ဒါဒီ meta analysis တွေလည်းရှိတယ် hemorrhagic stroke ဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုးများတယ် prostate cancer ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ concern တွေကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့က vitamin E usage ကဒီ hepatology field မှာနည်းနည်းလေးကျွန်တော်တို့ဒီ concern လေးတွေရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းနောက်ပိုင်းတွေမှာထွက်လာတဲ့ meta analysis တွေမှာတော့ဒီ concern တွေကဟိုဒါတွေက controversy ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်တိတ်မသေးကြဘူးဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခါ pioglitazone ပေါ့နော် pioglitazone ရဲ့ caveat ဒီသတိထားမယ့်ချက်ကတော့ weight gain ရနိုင်တယ်ပေါ့နော် fluid retention ဖြစ်နိုင်တယ်နောက် bladder cancer risk တွေဖြစ်နိုင်တယ် osteoporosis တွေဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းမှာတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ Villa-Gomez က hepatology မှာပေါ့နော် ALCD ရဲ့ official journal မှာ publish လုပ်တဲ့အခါမှာပေါ့နော် sample size ကတော့နည်းတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းဒါကျွန်တော်တို့ဒါဟိုတော်တော်လူတွေဟိုသတိထားစရာပေါ့နော် vitamin ကိုပြန်ပြီးတော့ပြန်သုံးမှုဒီဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲကျွန်တော်တို့ပြန်သုံးမှုဟိုတိုက်တွန်းလာတဲ့အချက်ဟို study ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် vitamin E ပေးလိုက်တဲ့အုပ်စုတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ transplant free survival ပေါ့နော်ဒါပိုကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ hepatic decompensation ဖြစ်တဲ့ရာခိုင်နှုန်းကကျွန်တော်တို့ဒါနည်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကဒီကျွန်တော်တို့ဒီ meta analysis တွေမှာလည်း vitamin E ကြောင့်မလို့ဒါ fibrosis ဒါ improvement ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ NAS mean difference ပေါ့နော်ဒီ NAFLD activity score ကလည်းဒါကောင်းတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခါကျွန်တော် pioglitazone ပေါ့နော် pioglitazone ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါမှဆိုရင်လည်းဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်ကျွန်တော်ဟို placebo နဲ့ရှင်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင် 2-point reduction ပေါ့နော်ဒါ pioglitazone ဆိုတာတိတိတတာကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်နောက် NASH resolution ကောင်းတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက် fibrosis improvement လည်းကျွန်တော် pioglitazone ကပိုကောင်းတယ်ဆိုတာဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နောက် meta analysis တွေကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပေါ့နော်ဒါ biopsy proven NASH တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ advanced improvement in liver fibrosis ပေါ့နော် which favor the pioglitazone ပေါ့အဲ့ဒီနှစ်ခုနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ300ရှိတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်နောက်ပိုင်းတွေမှာကျွန်တော်ဒါခုနပြောခဲ့တဲ့လိုပဲပေါ့နော် public research တွေကအများများလာတဲ့ခါမှာကျွန်တော်ဒီ potential therapeutic target အနေနဲ့ပေါ့နော်ဆရာမင်းအောင်ရှန်ပြောထားတဲ့ metabolism တွေပေါ့နော်နောက်တော့ cellular stress level မှာထိသွားနိုင်တယ်ကျွန်တော် anti inflammatory activity ရှိတဲ့ကျွန်တော် medication တွေ drugs တွေပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ fibrosis remodeling ပေါ့နော် fibrosis ကိုပြန်ပြီးတော့ကောင်းနိုင်တဲ့ regress ဖြစ်နိုင်တဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ drugs တွေကျွန်တော်တို့ပေါ်လာတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ဒီ NAFLD NASH နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ drugs တွေကိုကျွန်တော်တို့ရှာတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်အဓိကကျွန်တော်ရဲ့ target ကဘာလဲဆိုတော့
NASH resolution ပေါ့နော် inflammation ကိုကျွန်တော်တို့တက်တာသွားဖို့ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက inflammation လည်းတက်တာမယ် fibrosis ကလည်းပို့ပြီးတော့ပိုမဆိုးလာဘူးပေါ့နော်ဒါ endpoint တစ်ခုပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ fibrosis ပေါ့ရှိပြီးသား fibrosis ကပြန်ပြီးတော့ regress ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော် fibrosis regress လည်းမဖြစ်ရအောင်ပေါ့နော် regress လည်းဖြစ်ရမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ရှိတဲ့ inflammation ကလည်းပိုမဆိုးလာရအောင်ဆိုတဲ့ဒီ endpoint တစ်ခုကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ ဆေးတွေကို potential ဒီ target တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒါဟို clinical trial နေမှာသုံးကြတယ်ပေါ့နော် endpoint အနေနဲ့သုံးကြတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအဓိကတော့ NAFLD မှာကုဖို့ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က address NAFLD ကိုရှာဖို့ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ address ကကျွန်တော်တို့ဒီမှာဥပမာ fibrosis 3ပေါ့နော် F3 အထက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ liver risk of severe liver disease ကပိုများတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ဖက်မှာလည်း liver related mortality တွေကလည်း fibrosis F3 နောက်မှာပိုပြီးတော့ပိုများလာတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ F3 ပေါ့နော် address NAFLD ကိုရှာဖို့လိုပါတယ်ရှာဖို့အတွက်ကတော့ခုနဆရာကြီးဦးနိုင်ထွန်းပြောသားလို့ပဲပေါ့နော်ရှိတဲ့ကျွန်တော် fit4 တို့နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ fibroscan တို့ဒါတွေနဲ့သုံးပြီးတော့ဒါ address ကို identify လုပ်ရမယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် fibrosis regression ဖြစ်လာနေများပေါ့နော် liver related events တွေကဒါကျွန်တော်တိတိတတာနည်းသွားတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒါ hazard ratio ကလည်းတိတိတတာနည်းသွားတယ်ဆိုတာဒါကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်ဒီ drug တွေမှာသုံးတဲ့အခါမှာကျွန်တော် clinical phase တွေပေါ့နော် trial phase တွေမှာ phase 1 phase 2 phase 3ဆိုတာဘာလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်း refresh ပြန်လုပ်ဖို့လိုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ phase 1အထက်ကတော့ကျွန်တော် preclinical trial ပေါ့နော် animal study ပေါ့ phase 1မှာဆိုရင်တော့ safe dose range ကိုဒါကျွန်တော် safety region ကိုကျွန်တော် margin ကိုကျွန်တော်ဟို identify လုပ်မယ် follow by phase 2 trial ပေါ့နော် phase 2 trial ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ proof of mechanism proof of efficacy ပေါ့ဒီကနေ့ phase 2မှာအောင်မြင်တယ် phase 1 phase 2A phase 2B ပေါ့အောင်မြင်တယ်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ large population ပေါ့နော် efficacy ကိုကျွန်တော်တို့ proof လုပ်ဖို့လိုတယ်ဒါ risk and benefits တွေကိုဒါကျွန်တော်တို့ assess လုပ်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော် phase 3အောင်မြင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကျွန်တော် phase 4ပေါ့နော်ဒါ rare adverse events တွေရှိရလားပေါ့နော် outcome modifier တွေကဘာတွေလဲ population health မှာဘာတွေ impact ဖြစ်နိုင်လဲဆိုတာဒါ different phases of clinical trials တွေပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့လက်ရှိနောက်ပိုင်းမှာပေါ်လာတဲ့ဒါ drug ရဲ့ target တွေပေါ့နော်ဟိုခုနဆရာမင်းအောင်ရှင်းပြောသွားလို့ပဲဒါကျွန်တော် intestinal ဟို gut microbiome တွေပါတယ်ပေါ့နော်နောက် FXI agonics ဆိုနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒါ hepatocyte level မှာဆိုလဲ mitochondria ပေါ့နော်အဲဟိုကျွန်တော် mitochondria activity inflammation ကိုကြာဖို့ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက lipotoxicity ကိုနည်းဖို့အတွက်ဒါဆေးတွေရှိတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် anti fibrotic တွေပေါ့နော်ဒီ hepatic stellate cell ကိုသွားပြီးတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ inhibit လုပ်မဲ့ကောင်တွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါတွေကတော့ different classes and different mechanism တွေပေါ့ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒါ phase 1 phase 2 phase 3 phase 2B phase 3မှာဆိုရင်ဒါအများကြီး preclinical trial နေစပြီးတော့ဒါ different class and different drugs တွေပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဒါလက်ရှိမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ phase 3 trial မှာတော့ SGLT2 GLP-1 ပေါ့နော်ဒါတွေကျွန်တော်တို့ရှိမယ်ဒါ cross တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ fail ဖြစ်သွားတဲ့ဒီ trial medication တွေပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဓိကပြောမှာတော့ phase 3မှာလက်ရှိရောက်နေတဲ့ဆေးတွေပေါ့phase 3မှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော်လက်ရှိရတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Zydus ကလည်းဒါ saroglitazar ဆိုပြီးတော့ဒါ PPAR alpha ကျွန်တော်ဟို agonist တွေပေါ့နော်ဒါတွေရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ obeticholic acid တွေဒါတွေပါမယ်နောက်တော့thyroid hormone receptor beta ပေါ့နော်resmetirom တွေဒါတွေရှိမယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ allergen ကနေထုတ်တဲ့Cincinnati-Vior ပေါ့နော်ဒါတွေဆိုဒါပေမဲ့သူကတော့လက်ရှိဒီ phase 3 trial ရောက်နေဆိုရင်လည်းလက်ရှိမှာတော့သူကတော့ဒီ efficacy မကောင်းတဲ့အတွက် endpoint မှာမမီတဲ့အတွက်ဒါကျွန်တော်တို့ဒါရက်သွားတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ aramcol ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီဟိုပါမှာပေါ့နော်ဒီ formulation ဘာကြောင့်မို့လဲလက်ရှိမှာဆိုရင် phase 3ပဲ delay ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ SGLT2 inhibitor တွေရှိတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ Novo Nordisk ကနေပြီးတော့ GLP-1 receptor agonist ပေါ့နော် semaglutide တို့ဒါတွေရှိတယ်ပေါ့အဲ့တော့အခုကျွန်တော်စပြောမှာတော့ GLP-1 receptor agonist တွေပေါ့နော်အဲ့တော့ liraglutide တို့နောက် semaglutide ပေါ့နော်ဒါ different ဟို brand ပေါ့နော် Saxenda Victoza Ozempic ပေါ့နော် Wegovy ဆိုပြီးဒါတွေဒါကျွန်တော်တို့ဒါဒီ drugs တွေပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ GLP-1 is extremely effective in weight loss ပေါ့နော် compared to placebo ပေါ့ကျွန်တော် semaglutide ပေးတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ weight reduction က baseline နဲ့ရှင်လိုက်မှာဆိုတော့တိတိတတာကျသွားတယ်ဆိုတာဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော် weight loss percentage ကဒါsemaglutide အုပ်စုမှာဆိုရင်ဒါ compare to placebo ပေါ့တိတိတတာကောင်းတဲ့အတွက်ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာဟိုလူတွေသုံးလိုက်တဲ့အခါမှာ diabetic medication အတွက်ကတော့ကျွန်တော်တို့အခက်အခဲဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော် diabetic သမားတွေဒီဆေးတွေသုံးလို့မရတော့အောင်ကျွန်တော်တို့ shortage ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့အဲ့မှာလည်းနောက်တစ်ခုကဒီ China ကလည်းကိုဒီကျွန်တော်တို့ဒီသုံးတာများလာတဲ့အတွက်ဒါဟို global shortage တင်တော့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်ပိုင်းနေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီ Ozempic သုံးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ in terms of weight loss ပြင်ကျွန်တော်တို့ဟို addictive behavior တွေမှာ improve ဖြစ်လာတယ်ဆိုတာကိုလည်းဒါ study တွေမှာတွေ့ရတယ်ပေါ့အဲ့ GLP-1 receptor agonist ဆိုတာပါလဲပေါ့နော်which enhance the glucose dependent insulin release now which can suppress the postprandial glucagon level and
slowing the gastric emptying ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ဒီ weight reduction မှာတိတိကျကျကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အချက်ဒီ gastric emptying ကလည်းအချက်တစ်ခုပါပါသူရဲ့ therapeutic impact ကတော့ဒါ glycemic control ကောင်းတယ် lipid metabolism မှာဒါတွေ lipid metabolism မှာကောင်းတယ် weight loss တွေဒါတွေကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီပိုင်းထဲမှာလည်းသူရဲ့ cardiovascular outcome တွေကလည်းဒီ GLP-1 receptor agonist တုံးတဲ့လူတွေမှာပိုကောင်းနေဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ there is a FDA approved medication for obesity and diabetic for adult and children ပေါ့နော် GLP-1 ရဲ့ action တွေကဒါခုနဆရာမြောက်ရှင်ပြောသွားလို့ပဲပေါ့နော်ဒါ CNS မှာလည်းပါတယ် pancreas မှာလည်းဒါ beta cell ကိုသွားပြီးတော့ positive impact ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ beta cell proliferation တွေလည်းကောင်းစေတယ်ဒါကြောင့်မလို့ insulin secretion insulin release ကိုလည်းကောင်းစေတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ liver မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ de novo lipogenesis glucose production ဒါတွေကောင်းစေတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါတော့ intestine မှာဆိုလည်း chylomicron synthesis တွေကိုကောင်းစေတယ် gut motility ကိုကြားစေတယ်ပေါ့ဒါသူရဲ့ကောင်းတဲ့အချက်တွေပေါ့နော်link trial ပေါ့ကျွန်တော် fatty liver နဲ့ overweight patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ liraglutide ရဲ့ link trial မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ48 week ပေးလိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော် weight reduction လည်းကောင်းတယ်နောက်က liver parameter တွေပေါ့နော် ALD ကလည်းတိတိကျကျmean changes ကပိုကောင်းနေဆိုတာပေါ့နော် 26% လောက်ပိုကောင်းနေဆိုတာဒါတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်က semaglutide ပေါ့နော် semaglutide မှာကျွန်တော်24 week ပေးပြီးတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ semaglutide ရဲ့ဒါ different doses ပေါ့နော်အဲ့မှာသုံးတဲ့အခါမှာကျွန်တော် compare to placebo ပေါ့သူရဲ့ primary endpoint ကတော့ဒါ NASH resolution ကဒါ semaglutide အုပ်စု 0.4 mg ထိုးတဲ့အုပ်စုကဒါကျွန်တော်တို့59% ဒါ improvement ဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုကျွန်တော်တို့ fibrosis improvement ကတော့ဒါတိတ်ပြီးတော့ modest improvement ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒါ placebo နဲ့ရှင်းလိုက်တာ around 10% လောက်ပဲကွာတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့ NASH resolution က semaglutide အုပ်စုမှာပိုကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့move to the phase 3 trial ပေါ့နော် accent trial ဆိုပြီးတော့ဒါကျွန်တော်တို့ recruitment စပြီးတော့လုပ်နေတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ dual ပေါ့နော် dual glucose dependent GIP နဲ့ GLP-1 receptor agonist ပေါ့နော်ဒါတော့ Mounjaro ဆိုပြီးတော့ဒါလက်ရှိထုတ်နေတဲ့ trial တစ်ခုပေါ့နော် it's an approved medication for obesity and diabetic ပေါ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ Surmount trial ဆိုပြီးတော့ဒါလုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုလဲဒါ Mounjaro ဒီ tirzepatide ထိုးတဲ့အုပ်စု 50 mg ထိုးတဲ့အုပ်စုက placebo နဲ့ရှင်းလိုက်ရင်ဒါတိတိကျကျ weight reduction ကပိုကောင်းနေဆိုတာဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော် NASH မှာလည်း move to the phase 3 trial ပေါ့ synergy NASH ဆိုပြီးတော့ဒါ trial ကျွန်တော်တို့စပြီးတော့လုပ်နေပြီပေါ့နော်နောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ glucagon receptor နဲ့ GLP-1 receptor agonist ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒါ 𝗬𝗫 ဆိုပြီးတော့နော် quota ဆိုပြီးတော့လည်းသူကပြောတယ်ပေါ့အဲ့မှာဒါဟို2021 ALCD oral publication မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ proximal trial ဆိုပြီးတော့ဒါ biopsy proven NASH မှာဆိုလို့ရှိရင် liver parameter တွေကကျွန်တော်တို့ 𝗬𝗫 600 microgram မှာပိုကောင်းတယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော် mean changes ပေါ့နော်ဒါ baseline မှာဆိုလဲဒီကောင်ပိုပြီးတော့ကောင်းတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကောင်းတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီသူကလည်း phase 3 trial ကို proximal advance ဆိုပြီးတော့ဒါစပြီးတော့ initiated လုပ်နေပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းနောက်ပိုင်းနေမှာကျွန်တော်တို့ဒီသူကတော့ daily ထိုးရတာဖြစ်တဲ့အတွက်အခုနောက်ပိုင်းဒီ GLP-1 receptor agonist က weekly ထိုးရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီ AstraZeneca ကနေပြီးတော့ဒီ plan to terminate တဲ့ဒီ quota trial ပေါ့နော်နောက်ကတော့ SGLT2 inhibitor in NAFLD NASH ပေါ့နော်နောက် SGLT2 တွေပေးတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့ improve the glucose control and ဟိုပါ target ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ renal ကျွန်တော်တို့ renal glucose resorption ကိုဒါသွားပြီးတော့ inhibit လုပ်တယ်ပေါ့နော်ပိတ်လိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့urine ထဲမှာဒါ glucose တွေပါသွားတယ်ပေါ့နော်SGLT2 is an approved medication for diabetic with the modest degree of weight loss and cardio-renal protective benefit ရှိတဲ့အတွက်ဒါကျွန်တော်တို့ NASH မှာဟောဘယ်လိုလဲဆိုပြီးကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာဒါ different class of SGLT2 inhibitor ပေါ့ It also had an antioxidant effect ပေါ့နော်ဒါတွေဒါကျွန်တော် liver မှာဆိုလဲ which have the normalize the liver enzyme ပေါ့နော်နောက် fat deposition ဒါကျွန်တော်တက်တာစေတယ်နောက် fibrosis ကိုတွားပြီး attenuation fibrosis progression ကိုဒါကျွန်တော်တို့တားနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီ effect ဒီ action တွေလာတာကျွန်တော်ရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့အဲ့တော့ NASH မှာဆိုလို့ရှိရင် SGLT2 and 𝗫မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ liver fat ပေါ့နော်MRI PDFS မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့ compare to control and placebo ပေါ့နော်အဲ့တော့ baseline မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ SGLT2 inhibitor အုပ်စုကကျွန်တော်တို့ MRI မှာ fat ဟို deposition ကနေတယ်ဆိုတာဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ liver မှာပေါ့နော် liver fat ပေါ့ triglyceride ဒါ deposition ကလည်းဒါဒီမှာဒီ canagliflozin အုပ်စုမှာဒါနေတယ်ဆိုတာဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့American Association for the Clinical Endocrinology နဲ့ ASD join လုပ်ထားတဲ့ဒီ public ဒီကျွန်တော် guideline မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ prefer
the diabetic medication NAFLD ကတော့ဒါ consider agent that reduce the liver fat ပေါ့နော် pioglitazone လည်းဒါကျွန်တော်တို့ low risk NAFLD မှာဆိုရင် pioglitazone လည်းသုံးလို့ရတယ် GLP-1 လည်းသုံးလို့ရတယ် SGLT2 inhibitor ကိုလည်းဒါ diabetic ကသုံးဖို့လိုတယ်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်ကတော့ intermediate risk မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ at risk NAFLD ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါကျွန်တော်တို့ approve လုပ်ထားတဲ့ဟိုဆေးတွေကိုပို့ပြီးတော့ဟို data ကောင်းတဲ့ဆေးတွေကိုသုံးမယ်ဆိုရင်တော့ပိုကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့သူတို့ recommend လုပ်ထားတယ်ပေါ့နော် pioglitazone တို့GLP-1 receptor agonist ပေါ့ high risk ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါလည်း pioglitazone နဲ့ GLP-1 ကိုပို့ပြီးတော့သုံးတင်တယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူတို့ကဒီခုနကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့ NASH resolution လည်းကောင်းတယ် fibrosis ကိုလည်း improvement ဖြစ်စေတယ်ဆိုတော့ဒီ trial တွေက strong ဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ NAFLD မှာအရင်တစ်လျှောက်လုံးကျွန်တော်တို့က FDA proven drug medication မရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က vitamin E နဲ့ pioglitazone ကလည်းပြီးသုံးစရာမရှိဘူးပေါ့နောက်ဆုံးဒီ American ကနေပြီးတော့ American ALCD guideline ကနေပြီးတော့ statement တစ်ခုပါလာတယ်ပေါ့နော်သူကဘာလဲဆိုတော့ drug approved to treat the associated comorbidity which potential benefit NAFLD may be considered ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ comorbid ပေါ့ဥပမာ diabetic ဆိုလို့ရှိရင်လည်းခုနကျွန်တော် mention လုပ်ထားတဲ့ဆေးတွေသုံးဖို့လိုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါကိုယ့်ရဲ့ off label အနေနဲ့ပေါ့နော်ဒါ physician preference အနေနဲ့သုံးမယ်ဆိုရင်ဒါသုံးဝင်ပြုပါတယ်ပေါ့နော်အောက်ကဒီ semaglutide တို့ pioglitazone တို့ပေါ့နော်ဒါတွေဒါကျွန်တော်သုံးဖို့လိုတယ်ဆိုရင်ဒါသုံးလို့ရတယ်ပေါ့ဒီမှာဆိုလဲဒါခုနတွေအကုန်လုံး mention လုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် FXR receptor agonist ပေါ့နော် another class ပေါ့နော် FXR ဆိုလဲဒါအတူတူရောနော်ဒါ fibrosis ကိုလည်းဒါကျွန်တော်တို့တက်တာစေတယ် inflammation ကိုလည်းဒါကျွန်တော်တို့တက်တာစေတယ်ပေါ့နော်ဒါ inhibited de novo lipogenesis ကိုလည်းသူကတက်တာစေတယ်ပေါ့အဲ့တော့သူ့ရဲ့ဒီ regenerate ဒီ key trial ပေါ့နော် regenerate trial မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်တို့ NASH ဟိုမှာ fatty fibrosis improvement ကကျွန်တော်တို့obeticholic acid 25 mg မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ 23% ပေါ့နော် fibrosis ကိုဒါကျွန်တော် improve ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော် compared to placebo ပေါ့ဒါပေမဲ့ NASH resolution မှာတော့ modest efficacy ပဲရှိတယ်ပေါ့နော် 8% ဒါတော့ 12% ပဲရှိတဲ့အတွက်ပိုကောင်းတာတော့သူကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ fibrosis progression မှာပို့ပြီးတော့ဟို fibrosis မှာပို့ပြီးတော့ပိုကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ action ကိုဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီအခုပြီးခဲ့တဲ့ကျွန်တော်မေမှာပေါ့နော် FDA ကနေမှာကျွန်တော်တို့ဒီ intercept ဒီ obeticholic acid ကနေပြန်ပြီးတော့ approve လုပ်ဖို့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် finding တဲ့ခါမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ FDA ကတော့သူရဲ့ဒီ concern တွေကြောင့်မလို့သူကတော့ approval ကိုသူတို့ကညှင်းလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့တချို့ဒီ obeticholic acid တွေကကျွန်တော်တို့ဒီ pruritus ပေါ့နော် itchiness ကပိုဆိုးစေတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ငကိုကတော့ PBC မှာပေါ့နော် primary biliary cholangitis မှာ OC ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူရဲ့မကောင်းတဲ့ချက်က pruritus ကအရန်ဆိုးတဲ့အတွက်ဒါ contraindication to use of OPA in pruritus ပေါ့cholestatic hepatitis ရနိုင်တယ်နောက်ဒီ cholecystitis ရနိုင်တယ် gallstone ရနိုင်တယ်ပေါ့နော်တချို့မှာတော့ဒါ fatal drug induced liver injury လဲတော့ report ရှိတဲ့အတွက် FDA ကတော့ဒါဟိုဒီချိန်မှာ risk and benefits ကဟိုတိတ်မပြတ်သားရတဲ့အတွက်သူကတော့ approve မလုပ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ fatty liver မှာကျွန်တော်တို့ is a leading contributor ပေါ့နော်ဒါ Professor Arunsan ကြီးကတော့ is a lifesaver medication ပေါ့နော် we can afford to wait any longer while outcome data is being generated ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ OCA ကိုဒါသုံးဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်သုံးဖို့တော့သူကတော့တိုက်တွန်းတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့လည်း FDA ကတော့ approve မလုပ်ဘူးပေါ့နော်ဒီ meeting မှာပေါ့နောက်တစ်ခုတော့pan PPAR receptor ligand ပေါ့နော်ဥပမာ lanifibranor ပေါ့ဒါ PPAR ဆိုတာကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် difference ဒီ cross talk ပေါ့နော် inter organ cross talk တွေရှိတယ်ပေါ့နော် sinusoid hepatic sinusoid တို့ gut မှာတို့နောက်ကတော့ကျွန်တော်ဒီ inflammation kapha cell inflammation နောက် HSC cell activation ပေါ့ဒါတွေမှာအကုန်လုံးပါတယ်ပေါ့နော်သူကတော့ different targets and different organ ပေါ့နော်ဒီမှာတော့ဟို PPAR 3ခုလုံးပေါ့နော် alpha ရော beta ရော gamma ရောဟို delta ရောပါတဲ့ဆေးကတော့ဒါ lanifibranor ပေါ့ဒီမှာ risk ဟို impact on steatosis inflammation liver fibrosis and macrophage activation ပေါ့ဒီတွေမှာကျွန်တော်တို့ဒါ action တွေရှိတယ်ဆိုတော့ဆေးတွေဒါရှိပါတယ်သူရဲ့ native trial မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ lanifibranor 1200 mg သုံးတဲ့အုပ်စုကဒါကျွန်တော်တို့end point ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော် NASH ဟိုပါပေါ့နော်activity score မှာဒါ 49% ပေါ့နော် compared to 20% လောက်ဒါကျွန်တော်တို့ placebo နဲ့ရှင်လိုက်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။နောက် secondary endpoint တစ်ခုဖြစ်တဲ့ဒါဟို fibrosis improvement ပေါ့နော်ဒါလည်းတိတိကျကျကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်20% လောက်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။ဒါကြောင့်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် saroglitazar ပေါ့နော် evidence for trial ဆိုပြီးတော့သူကတော့ alpha gamma agonist ပေါ့ဒီ saroglitazar ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါကျွန်တော် liver parameter တွေပေါ့ ALT AST alkaline phosph gamma GT ပေးရလူတွေကဒါ saroglitazar အုပ်စုကပိုကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်
နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ fat deposition ပေါ့နော်ဒါကတော့ lipid fat deposition ကလည်းပိုကောင်းတယ်ဆိုတာဒါတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့lipid profile ပေါ့နော် lipid panel တွေကလည်း cytokeratin အုပ်စုမှာပိုကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါ different doses ပေါ့နော်နောက်က thyroid hormone beta receptor agonist ပေါ့နော်resmetirom ပေါ့သူကတော့အဓိကတော့ liver ထဲမှာပေါ့နော်ဒီ low liver fat reducing the lipotoxicity ပေါ့နော်နောက်ကတော့which can resolve the NASH and low LDL score ပေါ့နော်နောက်က lower triglyceride level from the difference mechanism သူလဲပေါ့နော်သူဒီကျွန်တော်ဒီ Mastro NASH ဆိုတဲ့ trial မှာဆိုလို့ရှိရင်လဲ resmetirom ပေးတဲ့အုပ်စုကဒါကျွန်တော် NASH resolution က 30% ကောင်းတယ်ပေါ့နော် compared to placebo 10% ပေါ့နောက်တစ်ခါတော့ fibrosis improvement ကလည်းဒါ placebo က 14% ပေါ့နော်နောက် resmetirom 100 mg အုပ်စုကဒါ 26% ပေါ့နော်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ဒါ is a phase 3 trial ကိုကျွန်တော်တို့ဒါသွားနေပြီပေါ့နော် different outcome နဲ့ different trial ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့လက်ရှိမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့phase 3 trial တွေမှာဒါsemaglutide obeticholic acid lanifibranor resmetirom 𝗬𝗪ပေါ့နော် obeticholic acid ကတော့နောက်ဆုံးထုတ်ထားတဲ့ FDA ကတော့ဒါ fatty liver မှာသုံးဖို့အတွက်သူကတော့ approve မပေးဘူးပေါ့အဲဒါကျွန်တော်တို့ဒီ different trial တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါFXR ဆိုလို့ရှိရင် long term outcome ပေါ့နော်ဒါ2025မှာဒါပြီးမယ်လို့မျှော်လင့်ထားတယ်နောက် TGF beta ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ2016မှာ liver outcome တွေထွက်လာမယ်လို့လည်းဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ထားတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ပြီးခဲ့တဲ့ပေါ်ခဲ့တဲ့တစ်ခြားလုံးဆေးတွေမှာပေါ့နော် elifibranor တို့ celosantive တို့ sinicrivior တို့ပေါ့နော်ဒီဆေးတွေဆိုလို့ရှိရင်ဒါသူ့ရဲ့ outcome နဲ့မမီတဲ့အတွက်ပေါ့နော်ဒါ fail ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်တချို့ study ဆိုရက်လိုက်တယ်ပေါ့အခုဒီAmericor ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ MR trial အနေနဲ့ဒါ suspend လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်သူ formulation ကြောင့်မလို့ပေါ့ကျွန်တော်နောက်ပိုင်းနေဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ phase 1 phase 2မှာကျွန်တော်လုပ်ထားတဲ့ different class တွေပေါ့နော် glucose metabolism antifibrotic activity ရှိတဲ့ဆေးတွေပေါ့နော်နောက် different class of FXR agonist ပေါ့နော် compared to obeticholic acid ပေါ့နော်နောက် PPAR modulator တွေနောက် other metabolic profile တွေပေါ့နော်ဒါတွေကလည်းကျွန်တော်လာမဲ့ trial တွေမှာအများကြီးရှိနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်အရင်တော့ကတော့fatty liver ရဲ့ treatment ကဒါ improving steatohepatitis ပေါ့နော်principal target ကတော့ insulin resistant နဲ့ oxidative stress ကိုနည်းဖို့ပေါ့နော်လက်ရှိမှာတော့ကျွန်တော် weight loss နဲ့ lifestyle modification ကိုဒါလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ disease activity ကိုကောင်းနိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ therapeutic approach တွေကိုဒါ metabolic profile ကိုကောင်းဖို့တဲ့ဒါ therapeutic approach တွေကတော့ကျွန်တော် expansion လုပ်နေပြီပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ antifibrotic drugs တွေပေါ့နော်ဥပမာ obeticholic acid လို့ဆေးတွေမျိုးပေါ့နော်လက်ရှိမှာကျွန်တော်တို့ဒါ AI ကလည်းဒါအားကောင်းလာတဲ့အတွက်နောက်ပိုင်းတွေမှာ AI base ပေါ့ EMR ကနေကျွန်တော်တို့ဒါ AI ကိုတွက်ခိုင်းမယ်ပေါ့နော် biosensor တွေပေါ့ကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့ဒီလက်မှာပတ်ထားတဲ့ gadgets တွေကနေကြည့်နိုင်တယ်။နောက်တော့ omic တွေပေါ့နော် genomic တို့ proteomic တို့ microbiomic တို့ဒါတွေဒါဒီ data တွေကနေကျွန်တော်တို့ကြည့်ပြီးတော့ personalized tailor treatment option တွေကကျွန်တော်တို့ပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ compared to conventional systemic review ဒါတွေအပြင်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းတွေမှာလည်းဒါကျွန်တော်တို့ဒါတွေသုံးလာမယ်ပေါ့။နောက် in future မှာတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီexpert တွေကတော့မျောလင့်ထားတာတော့အားလုံးဒီ combination therapy ပေါ့နော် different class တွေ and different combination therapy နဲ့သွားဖို့ဒီလိုတွေဖြစ်လာမယ်လို့future မှာကျွန်တော်တို့ expect လုပ်ထားတယ်ပေါ့နော် and I would like to thank you all the audience and thank you for your kind attention ပေါ့နော် and thank you Zifan and team 𝗲𝗺 for your kindly support for this academic presentation အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်Thank you, Dr. 𝗳𝗺𝗺 for a great presentation. Now, I would like to invite Professor 𝗂𝗪𝗺, Professor 𝗤𝗪𝗺, and all the speakers on the stage to for about the discussion and question and answer section.
stage. Thank you very much, Stefan, for such a to sponsor for such an occasion. All the learned speakers presenting very wonderful slides and telling us the importance of NASH and everybody. Hello, General. NAFLD call, NASH call, through international maro. NASH Symposium, NASH meeting, elwe, Piojarabo, solo the boa. NAFLD sora fatty liver, NASH karama, fatty liver and liver, sabi toka be a symbol. So, Dinyama Singapore, General Piolating, Aronanga, NAFLD guidelines 20 so that Malaysia MAFLD so bro MAFLD so be pure. No, below pure Sikuna Dauda online ma pure pure tema. Stars Sanyal Institute of Liver and Metabolic Disease bro. Metabolic Disease go Institute to Kulong Sabi Town direct. Arun Sanya, Pamabio, Jamamia, Labubi, General, Yan Nibiro, Mimananga, academic activity, Yan Seven Labi, Maru November 20 Lame, Malame Minupe, two Labio, Alubio, Arun Sanya, Min Nefeldi, Takarahoma Toma Piodar. Minugua, the Nefeldi Sura Kesari, a show dog only down, a busy. Minua MAFLD so we saw below. Malone, Maro NAFLD. General di Maria, let Somia Tare, NAFLD, General Somia Mesoro, Tali Sabi MAFLD, pure later. To be a Masagima, Sakumawe, Sakumawe Guna, oh, Pabi, going. Lori labs are Palebia. To a son. A lori labs are Camille. On a dimbo, Espedera, a Pema Donale. General Damuri, Yansen Arabia. Donas hepatic encephalopathy, ammonia level, which are the General Donas Seba. Si family that General the lori lab go to Ninja. Don't him a parasia, come a dialect and TV, General Sabi Tonomis. To a letter, Nefeldi de Compare, hepatitis C male to bare. Bother Sunet General, Nicolas Cuba into a panel, Mera Panel, I don't know him at Capipala, Uton Uro, what you can say no. The Sia women, no women, Mauno, Waco, General like Naton, General Harry Tergo, Pinaboli. Pinner Lori Leblele Abijavalu. The Piodore Jamariero, so may epidemic pathogen, Colon, Piodora Pono, Piodoro Pamaro FD approved treatment of Machideu. They may off level don't say there, Miavibo. I don't sell them while I'm Piodore. Lo Shin. She needed Bave Pio. Nesco Matilo Bema Bema Tualo Miaro Pin. General Bama Q&A Simon Megan. Tenore Tiniama, say one labi, Johnny, maybe all she there. Pomoga Jozono, never the look.
ဒီဆရာကြီးပြောတာအကုန်လုံး a few words. Thank you, Ajay. All the speakers, first I would like to congratulate all the speakers. Ayan kamare. Chano di ma saka pyo ne taw ne da ho di chano di screen no lan ji pi ro na da ke sai wen sa ke ya ba. Quite a good. And say pyo tro ba. Na slide a ye chen sa akon long. It's a very interesting and very vivid presentation se ba. NAFLD နဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့ fibroscan ကိုကိုယ်တိုင်လုပ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ problem တွေပေါ့နော်အဲ့ problem မှာတစ်ခုဝင်းနေကြကောင်းတာတော့ this is the fat accumulation, excessive fat accumulation, and excessive fat accumulation ခဏဆရာမြတ်ချန်လည်းပြောထားတယ်ကျွန်တော်လည်းပြောခဲ့တယ် ectopic fat deposition မရှိတဲ့နေရာမှာ fat တွေလာရှိတယ်ပြဿနာအစအတာပါပဲအဲ့ဒီရဲ့အခြေခံပြီးတော့မှနောက်ဖြစ်လာတဲ့diabetes, hypertension, ischemic stroke, CRF တွေဒါလေးတွေရဲ့အခြေခံက fat excess fat ပေါ့ excess fat ကိုကျွန်တော်တို့ yes BDI နဲ့ကျွန်တော်တို့ဖမ်းလို့ရတယ်လို့ectopic fat deposition ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ fibroscan နဲ့ဖမ်းလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဆရာဦးတင်စလာနဲ့လည်းဟိုတစ်ပတ်ကကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးခဲ့ကြပါတယ် actually ကတော့ fibroscan should be done early in all diabetic patients ပေါ့အခုကတော့ diabetes ရှိတယ် hypertension လည်းရှိတယ် ischemic ရှိတယ်ဆုပ်ဝင်ပြီးအဲ့ကြတော့မှ fatty liver လေးပြန်တိုင်းပြတဲ့အခြေအနေမျိုးလေးရှိတာပေါ့နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ရှိနေတာပဲရှိတော့ဘာလုပ်နိုင်လဲဆိုတော့ဆရာကြီးကပြောလို့ established treatment မရှိသေးဘူးဒါပေမဲ့ရှိနေပြီဆိုတာနဲ့ we should be serious နော်ခဏ fat deposition မဟုတ်သေးဘူး fat ခဏ fibrosis ဝင်လာပြီဆိုရင်တော့ we should take it seriously ခဏ weight reduction ဘာမလုပ်နိုင်တော့ weight reduction ကိုလုပ်နိုင်ခြင်းအပြင်ကို it is very effective and we can delay the cirrhosis and liver complications and that's metabolic complications ပေါ့အဲ့ဒါလေးတစ်ချက် remind လုပ်ချင်ပါတယ်နောက်ချက်ကဆရာကြီးလည်းအများအားပြောနေတယ်ကျွန်တော်တို့ weight reduction ကို diet နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့လုပ်နေရတဲ့အချိန်မှာနောက်ခုတော့ဆေးတွေလည်း weight reduction အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီ appetite the suppressors တွေပဲလေပေါ်လာသလိုပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဆီမှာအခုမရှိဘူး bariatric surgery ကတော့ I think ကျွန်တော်တို့ဆရာတို့ထုံးရိုးလည်းရှိတော့ဆရာမလည်းရှိတော့ we should think it seriously ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးပါ thank you and thank you all the audience ကျွန်တော်တို့မေတ္တာလေးမေးနိုင်အောင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်အခုတကောက်စင်ကာပူမှာသွားပြီး Single Hepatitis Conference မှာ NASH Symposium NASH whole day NASH now NASH တက်ခဲ့တော့ obesity ဆိုတာမကောင်းတာမဟုတ်ဘူး body ရဲ့ defense mechanism liver တို့ဒီပြင်းတို့ fat တွေကိုမရောက်အောင်ရှောက်ပြီးအကုန်ဟိုရှောက်ထဲဒီရှောက်ထဲထဲတာ like ကျွန်တော်တို့ hepatocyte တွေထဲမှာ triglyceride တွေများနေတယ်ဆိုတာကောင်းတာ protective mechanism triglyceride နေနဲ့မရှိဘဲနဲ့ fatty acid နဲ့ဖြစ်သွားရင် liver toxic ဖြစ်မယ်ဒီကုလုံး toxic ဖြစ်မယ်ဒါအောင် triglyceride တွေများနေတာဟာ is a defense mechanism တခုပဲဒါပေမဲ့လို့တိတ်များပြီးစီရများလို့မနိုင်တဲ့အခါမှာတော့မရှိတဲ့နေရာမှာဝင်ကုန်တာပေါ့ cardiac တွေလည်းဝင်ကုန်တယ် fat liver လည်းဝင်ကုန်တယ်အဲ့မှာပြဿနာပေါ်တာပေါ့နောက်တစ်ခု pioglitazone နဲ့ပြောတဲ့ concept တခုလည်းကျွန်တော်ကြားခဲ့ pioglitazone က weight တက်တယ် weight တက်တယ်ဆိုတာလေ तू ကအဲ့ဒါ defense mechanism ပဲတဲ့ it is a useful drug for the treatment of the fatty liver liver ရဲ့ fat တွေကိုဆွဲထုတ်တပြင်းဆွဲတွေကိုတပြင်းနေရာ weight တွေတက်တော့ weight တွေတက်တယ်ဆိုတာက body weight ဒီ subcutaneous space တွေကျန်တဲ့နေရာတွေမှာ fat တွေကိုလိုက်ပို့တာလိုက်ပို့တဲ့ mechanism တွေဟိုဝလာတာပေါ့နော် तू ကစိုးစေတာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ pioglitazone ကကောင်းတယ်ဆိုတဲ့သဘောကိုတော်တော်လေးလက်ခံတယ်သို့သော Europe မှာ C bladder ဖြစ်စေတယ်ဆိုပြီး Europe ကနည်းနည်းကြောက်တယ် Europe ကတိတ်မသုံးဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုရှိတယ်အဲ့တော့တရားသွားရင်နည်းနည်းလေး
nearly the two la yoshira bono. Aro don't win so you put him out of Myanmar be Pumuda Nanganima. Epidemiology Lila Messuin, study low Messuin, General below low nine. General GI&LiverFoundation below low B9. Nyamabi Maro, the epidemiology, Laushile, Bale, stay lower or Nelly Cabale. There are Cabot Jayaro, Dicaro, Dine Binary, Mai Queb Pianina. Now steady Lorosi, Mimanang Longo, show me Lumes Rosi, rural area, urban area, Nakuma, China Jetty, Myan Shire, Narqua, ethnic groups, Chinese, Mutum Manide, India Chinese, Myabe, now Taina Nimre Para Kajalushi, steady Lore Kajashim, tomorrow, Nyai, Kakashi Melo, Yusamare. Narqua, steady loaded population. Population ale status natural luci population ale amyayo lume twabyo steady loaded khaja lo shin no diagnosis karo imaging ne lawara lwe bime le others patterns lo shin ne kheke di shi me lo use yare po da me nya phit do chamo ni ne Myanmar nainga ma data mashi the atwa jaw mlo lou tin ne ro use bare Tomorrow, Binesi study prevalence or Shauna solution. Louis Nene, Tanebine, Seleguro, Tabio, Louis Yetrene, Jure Kazalosi, Tenia, Louis, Naya, Winjin on it, tomorrow, your map. 3 incidents there, 2.5 to 6.5% of BDC, Pekana leve, Kageri, Nyai, Jungea. And also, Lonely Roma. Yaduru dan jamlo chu didai kaw de chain ma chain ni amyayi yu lai yara myo shi bare da jamlo Myanmar nainga ma so lo shin yin no chamo ne data de kai ut tin de lo yu sa bare kai wi de kha ja lo shin le difference population set yu lo shin yin no average plan lo shin no Myanmar nainga population tu ye prevalence incident tu aro kaung kaung li thwat la me lo yu sa bare sia yi hout tin sit de ba Thank you ba the set have sa nine and 2 million General study low below diagnostic criteria tomle teach allos epidemic survey bo niche general day to day clinical practice ma guidance ani ne ko diagnosis ko below tamma pi below pe me kaw mle sin Myanmar nainga ani ne thank you for the question. Diagnosis are even the developed country re marama through ga nene khat ti de sai aku jano ti lo ro mo da me phat di presentation twe prepare lo hin ne phat ji lai de kha ja ro thuro ma ga di fact ke di quantitative ka khat ni ti de ro qualitative law be da mo semi qualitative so quantitative ka ro khuna jano presentation ma ro pa twa de di MR spectroscopy so bio arakale through rama totally limited facilities so general say pure megon pian focus lo no general so no di ma do win swe kuna swe ne twa le ha le nene li phie pi pyo me so general population go be population based study lo mla da mo lo shin le general di health centers se ne be ba phit mla bo no ara li general twi mi lo population based ka ro kuna general presentation ma so Mumbai ma tu lo twa de ara ma so lo shin tu 90%လောက်တော့ adult 20 years and above ကို 90%လောက်က NFL ရှိနေတယ်ဆိုပြီးတော့သူတို့ population ဆိုတော့ကျွန်တော်ကအဲ့လိုမျိုး population နဲ့မှာလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ဟိုလုပ်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုတော့ကျွန်တော်တွေးမိတာတော့ focus လုပ်ပြီးတော့ diabetes patient တွေမှာရော bလောက် prevalence ဆို diabetes patient တွေရော prevalence ကတော့များမှာတော့သိကြတာပေါ့နော်အဲ့ဆိုအဲ့ diabetes patient တွေမှာပေါ့ဟိုကျွန်တော် focus population ထားပြီးတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ foundation အနေနဲ့ပဲအဲ့လိုမျိုးအရင်စကြည့်မလားပေါ့နော် population တည်တယ်အဲ့တော့ diagnosis ကတော့ကျွန်တော်ခုနဆရာမအောင်ရှန်နဲ့ပြောလို့ပဲဟိုဟာကျွန်တော်တို့ရှင်မှာ non invasive ကပဲဟိုအဆင်ပြေတဲ့ခါကျတော့ non invasive ဆရာမှာ
နောက်ပိုင်းပြန်ပြီးတော့ဟို imaging နဲ့ဒီဘက်က serological test ပေါ့ serological test မှာကျွန်တော်ရှိမှလည်း available ဖြစ်တဲ့ဟာနောက်ပြီးတော့ဟို financial ရလည်းအရင်ကြီးပါတယ်မဖြစ်မဲ့ဟာမျိုးဆိုလို့ရှင်တော့ဒီ fit4 လို့ဟာမျိုးနောက်ပြီးတော့ april လို့ဟာမျိုးနဲ့ဟိုသွားတိုင်းမှာမျိုးတော့ဟိုသူတို့ရှိမှဟို validity တွေလောက်ထားတာတော့ရှိရဆရာအဲဆိုကျွန်တော်တို့က guideline အတွက်ဆွဲရင်းနဲ့အဲ့ validity တွေပြန်ကြည့်ပြီးတော့မှပဲ study တွေသွားတင်တယ်လို့ထင်ပါတယ်ဟို imaging ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကတော့အများစုသုံးနိုင်တာတော့ဒီမှာတော့ဟို fibroscan ကတော့ the best ဖြစ်မှာပေါ့နော်ဆရာကြီးဒီမှာသုံးနိုင်တာတော့ ဆန္ဒတော့ကျွန်တော်သွားတဲ့ committee မှာ April ကတော့လုံးဝပြောတာကိုမကြားခင် Fit food နည်းနည်းလေးတော်တော်လေးဝေဖန်လာကြတယ်ဘာမှားတယ်ဘယ်လိုဖြစ်တယ်တော်တော်လေးတော့ပြောလာတာရှိတယ်တော်တော် fibroscan ပဲပြောလို့ဖြစ်နေဒါပေမဲ့လည်း at the same time fibroscan ကို population based population wide study လုပ်တော့လည်းမဖြစ်ပြန်ဘူးအဲ့တော့ပြတ်နိုင်တော့ကျွန်တော်တို့and serological test တွေကလည်း reliable FDA approved အဲ့လိုမရှိပြန်ဘူးဖြစ်နေသေးတယ်ဟုတ်ဆရာကြီးဟို AASE က American Association ကကျတော့သူက recommend လုပ်တာတော့ဟို fit4 ကိုကျတော့သူကဒီ risk stratification ကိုအရင်လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့ဆရာအဲ့ထဲမှာ indeterminate နဲ့ high risk ဆိုလို့ရှင်တော့ fibroscan the best ပဲဆိုပြီးတော့သူကတော့ recommend လုပ်ပါတယ်ဆရာအဲ့တော့သူရဲ့ recommendation ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ guideline ကြရင်အဲ့ဒါဘယ်လိုဘောင်ဝင်အောင်ထည့်မလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးဆိုတော့အဲ့လိုလေးတော့လုပ်တော့ဆရာပြောလို့ fit4 ကလည်းဟို pit4 စေတော့သူ့မှာတော့အများကြီးတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျန်တဲ့ fibro test တို့နောက် EFL တို့ဟာကြတော့လေတော်တော်လေးတော့ဈေးကြီးမယ်ထင်ပါတယ်ဆရာကြီးအဲ့လိုမျိုးကြနော် Thank you Thank you sir ဟိုဆရာမြောင်ရှာတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ pathophysiology ပြောတာပေါ့နော်အဲ့မှာတစ်ချက်ပါပဲ I totally agree with you total caloric intake is the most important ပေါ့နော်အဲ့ total caloric intake နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီမြန်မာလူမျိုးကလည်းကိစ္စကြီးတယ်မြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့ eating habit နဲ့ conceptual နည်းနည်းလေးမှားနေတာလွယ်နေတာလေးတွေ what's your opinion ရှိမလဲโอเคကျေးဇူးပါဆရာဒီကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ calorie intake ဟိုတော့ဟိုမတွက်ဘဲနဲ့စားနေကြတာပေါ့နော်အခုရှာမှာရတာရှိတာတွေစားတယ်ဒီကတော့ carbohydrate တို့အဲ fatty food တို့နောက်ဒီက fructose တွေပေါ့ချွေဆိုတဲ့ဒီမှာတွေ့ရတာနဲ့တောက်နေဒီဟာတွေကဟိုအနေရှိမှန်းမသိဘူးပေါ့ဒီအနေရှိမှန်းသိအောင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ health education တွေပေးရမယ်နောက်ဒီတို့ရဲ့ energy expenditure ဘယ်လောက်ရှိတယ်အထိုင်များတဲ့လူတယောက်ကအစားမလျှော့ဘူးဆိုတော့ဝလာမှာဒီတုပ်ရှားတုပ်နေတဲ့သူကဒီတုပ်ရှားတုပ်ဖို့အတွက်ဒီသူအတိစိတ်နဲ့ကဲတူညှပ်တအောင်စားနေမယ်ဆိုရင်တော့ဒါကိုယ့်ရဲ့ body weight ကတက်လာမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုတော့ထင်နေပါဆရာကြီးအချို့တွေက fasting လုပ်ကြတာပေါ့နော် fasting ညနေစာမစားဘူးဆိုပြီးတော့လည်းပြောကြတယ်ညနေစာသာမစားတဲ့ weight ကလည်းမကျဘူးနော်ကျွန်တော်တို့ကဟုတ်တယ်မလားဘာမှမစားဘူးဟုတ်တယ်မစားသလောက်ပဲပြောတယ် weight ကလည်းတက်နေတယ်ပေါ့ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကဘယ်လိုကြောက်ဖြစ်နေကြတယ်ထင်တယ်ဗမာလူမျိုးတွေမှာတချို့ကြတော့လည်းဘာမှမစားဘူးရှောင်ကြတာပေါ့နော်တနေ့ကုန်နည်းနည်းလေးပဲစားဒါပေမဲ့သူက weight လည်းလုံးဝမကျဘူးဒါကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ genetic factor တွေ influence တွေပါလာပြီပေါ့နော်နောက်ဒီ risk factor တွေ insulin resistant တွေဒါဒီ pre-diabetes state တွေမှာရှိတဲ့အဆင့်တွေဖြစ်နိုင်တယ်လို့ထင်ပါတယ် Thank you ဆရာထုံးကျွန်တော်ဆရာကြီးတို့နဲ့လည်းအများအားတွေ့နေတော့လေကျွန်တော်ကျွန်တော်တို့အတွေ့အကြုံပေါ့ surgeon အတွေ့အကြုံပေါ့ကျွန်တော်ဆရာကြီးဦးကျော်စုတော်တခါတော့ပြောပြပါတယ်ခင်ဗျား laparoscopic surgery လုပ်ရင်းကနေတော့ liver piece လေးယူပေးကျွန်တော်ကအဲ့ဒီလူနာကို fibroscan နဲ့ကြည့်မယ်ခင်ဗျားရဲ့ histology ထွက်တာနဲ့ကျွန်တော် fibroscan ရဲ့ result ထွက်တာနဲ့ရှင်းကြည့်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ဆရာကကျွန်တော် request လုပ်ခူးတယ်ဒါပေမဲ့အကြောင်းမျိုးကြောင့်ကျွန်တော်ဆရာနဲ့တွဲမလို့ဖြစ်ခဲ့ဘူးပေါ့ဘာလို့ဆိုကျွန်တော်တို့ကလည်းကိုကြောက်တာလည်းပါတယ်ပေါ့ဒီလူနာကိုကျွန်တော်တို့ကဒီဒါလေးယူလိုက်ပြီးတော့ bleeding ထွက်ရင် laparoscope နဲ့လုပ်တဲ့ခါကျတော့ bleeding ထွက်တဲ့ပိုင်းညာဆိုအဲ့ဒါလည်းပါတယ်မအားတာလည်းပါတာပေါ့ဆရာ
နောက်တစ်ခါတော့ဝိရိယနေတာလည်းပါတာပေါ့ဆရာဒါကျွန်တော်ထုံးစံပေါ့ဆိုတော့အဲ့လည်းပါပါတယ်ဆရာအခုကျွန်တော်တနေ့ကိုကျွန်တော် laparoscopic cholecystectomy လုပ်နေတာတွေ100နဲ့200ကြားရှိတယ်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် 90% လောက်က fatty liver တွေ့နေတာပါဆရာတွေ့နေဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ metabolic surgery နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ obesity နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ surgery မှာသင်ကြရင်လည်း Caucasian နဲ့ Asian နဲ့ဆိုရင်သူတို့က intra-abdominal fat ကနေဒီပေါ်ကသာများတာကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေကြတော့ intra-abdominal fat ကလူကသာသိမကြည့်ရဘိုက်က fatty liver ကတွေ့တယ် omentum ကအထူကြီးပဲနောက်ပြီးလို့ရှိရင် mesenteric fat အထူကြီးပဲအဲ့ဒါမျိုးတွေကကျွန်တော်တွေ့တယ်ဒီနေ့ဆိုကျွန်တော်2ယောက်လို့2ယောက်စလုံးမှာအဲ့ဒါတွေတန်တွေ့တဲ့ခါကျတော့ဒါတွေခဏတွေ့နေတဲ့ခါကျတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဆေးအကြောင်းတော့မသိဘူးအဲ့လိုခုနပေါ့ကိုမင်းအောင်ရှာတို့ပြောသလိုဆရာကြီးတို့မေးသလိုမျိုးဘယ်လိုကျွန်တော်တို့ကဒီဟာဒီတက်ယူပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ advice တွေပေးမလဲတွေ့တာတော့တော်တော်များများအောင်တွေ့တယ်နောက်တစ်ခု metabolic surgery နဲ့ပတ်သက်ပြီးဆရာကြီးကျွန်တော်ကိုတိုက်တွန်းနေတာကြာပြီဒါပေမဲ့ခုနပြောသလိုကျွန်တော်တို့30မရှိတာလည်းပါတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကသူတို့အမြင်မှာတော့ဒါစားတော့ဝါဖြီးတယ်လူနာကြီးကိုလုံးလိုက်တော့မှတခု complication ဆိုတာရှိတာကြီးပဲဆရာ complication ဆိုတာရှောင်လို့မရအောင်ဟလာ percentage နည်းခြင်းနည်းမယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ100ကောင်းပြီးတော့1ယောက်ဖြစ်သွားရင်အဲ့ဒီလူရဲ့ဒဏ်ကျွန်တော်မခံချင်ဘူးဆရာရှင်းပြောတယ်အဲ့ဒီခါကျတော့အဲ့ဒါနဲ့ပဲမလုပ်ဖြစ်တာလည်းပါတော့ဗောဆရာမလုပ်ဖြစ်တော့နောက်ဒီကျန်တဲ့ဟာတွေဗောဆရာကျန်တဲ့အလုပ်တွေများနေတာနဲ့အဲ့ဒါမလုပ်ဖြစ်တကယ်တော့ metabolic surgery ကအရင် effective ဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့ surgery ပိုင်းမှာတော့တော်တော်လေးတိုးတက်ပြီးတော်တော်လေးလုပ်ကြတာဗောဆရာဒါပေမဲ့သူတို့မှလည်း method တွေကအခုပြောင်းလာတယ်ဗောsleep ဆိုလဲခိုးတော့ sleep ဆေးလုပ်ပြီးတော့လည်းပြန်ပြီးတော့ဝါလာကြတယ်ဆိုတော့အခုကျတော့တချို့ဟာတွေပြန်ပြောင်းကုန်ကြတော့အခုဆရာကြီးပြောသလိုဆေးတွေပေါ်ဆေးတွေဘက်ကိုတခါလှည့်သွားကြတယ်ဒါပေမဲ့ metabolic surgery ကတော့ရှိသေးပါတယ်လုံနေကြသေးတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီမှာစကုန်မစနိုင်သေးဘူးဆိုတာခုန data နဲ့ပတ်သက်လို့လဲကျွန်တော်တို့ data နဲ့ပတ်သက်လို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်မှာကျွန်တော်အမြင်ပေါ့ဆရာကျွန်တော်ကျောင်းဆရာဝါသနာပါပဲနဲ့လုပ်ခဲ့ရတယ်လုပ်ခဲ့တဲ့အခါကျတော့လေကျွန်တော်တို့တက်နိုင်တော့ကျွန်တော်စာသင်တာပေါ့သင်တဲ့ခါကျတော့လေးတွေကပေါ့တာတွေလည်းပါတယ်ပေါ့အခုဆိုလို့ရှိရင်ဆရာကြီးတို့လည်းကြုံပါပါဆရာဆေးုံတက်လာတွေကနေပြီးတော့ဟလာ proxy ပါကြလာပြီးတော့ pain in abdomen ကဆင်းသွားတော့လေ pain in abdomen နဲ့ဆင်းသွားတာဆရာဘာမှ definitely diagnosis ဆိုချက်ထဲမှာဘာမှမရှိဘူးဟုတ်လားဒေါ်ဝင်းစေးလိုင်းမ proxy ဒါပဲရှိတယ်ကျွန်တော်ဘာမှမရှိဘူးကိုလို့အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်တော့ကျွန်တော်တို့မှာ recording system ကအရင်အားနေတယ်ပေါ့ဆရာအဲ့ဒါတွေကတော့အရှင်းပြောကျွန်တော်တို့အများအားစဉ်းစားမိတာတော့ကျွန်တော်သူငယ်တန်းအစသင်ရမှာဆရာသူငယ်တန်းကနေစသင်ပြီးတော့ဒီလိုစိတ်ဓာတ်မျိုးဝင်လာမှပဲအခုပို့ပေါ့တယ်ဆရာအခုဆိုပို့ပေါ့တယ်အခုအစိုးရဆေးရုံတော့မပြောတော့ဘူးဆရာဒီအပြင်ဆေးရုံတွေမှာကျွန်တော်ဒီနေ့ခွဲလူတန်းတယောက်ကျွန်တော်မသိသေးတာရှိလို့ history လေးပြန်ဖတ်ကြည့်ရယ်ဘာကြီးထားလဲဆေးသွန်းနေတော့ admitted for laparoscopic surgery ဒါပဲပြီးသွားပြီဘာ symptom ဘာမှမပါဘူးကျန်တာတော့အမှ hard lung ပါကြတော့အဲ့လိုမျိုးတွေဆိုတော့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုအရင်အကြောင်းငယ်လေးကနေပြီးတော့စပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လောက်ရလိမ့်မယ်ဖြစ်တယ်ဆရာအဲ့ဒါတခုနောက်တစ်ခုကတော့အခုနလိုပေါ့ဒီ data လေးကောင်းရရင်ခုနလိုကျွန်တော်တို့ရှိမှဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲဟိုတခြား surgery problem နဲ့ပတ်သက်လို့လည်းကျွန်တော်တို့ကဒီ national database ရှိရင်သူများနိုင်ငံကို national database ရှိနေအဲ့ဒီအဆူယူလိုက်ကျွန်တော်တို့က national database ဆိုတာလည်းမရှိဘူးဝင်ကြီးဌာနကလည်းလုပ်တယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ computer ကြီးပါသူတို့လူနာမပြောနဲ့ဆရာဝန်ရဲ့ data တော့မပြည့်စုံဘူးဆိုတော့အဲ့လိုဖြစ်နေဆိုတော့အခုတော့မှလက်ရှိတော့မှကျွန်တော်တို့ခံစားနေရတဲ့ MBD ဖုန်းရဲ့ပြဿနာဟုတ်လားဒီ data လေးခုပဲအခုအင်္ဂလိပ်လိုကနေဗမာလိုပြောင်းမအောင်ဖြစ်ပြန်ပြီဆိုတော့ဒီဟာကျွန်တော်ထုံးဦးကကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်လိုရေးဗမာလိုရေးထုံးဦးပဲမဟုတ်ဘူးလားဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကကျွန်တော်တို့ကဒီ data နဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ကျွန်တော်တို့မပြည့်စုံတာရှုပ်နေတာတွေကတော့အများကြီးပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆရာကြီးတို့အခုအကုန်လုံး expert တွေစုံလုံးပါကျွန်တော်တို့ just ဟိုပေါ့general advice လေးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့အခုတွေ့တယ်အဲ့ fatty liver တွေတော်တော်များတယ်ဆရာများတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ ultrasound ဆိုလဲ ultrasound မှာဆရာ fibroscan တော့မပြောနဲ့တော့ ultrasound ကိုလူတယောက်အယောက်100သွားလို့လိုက်လို့ရှိရင်100နဲ့1ယောက်လောက်က fatty liver ဆိုပြီးတော့ radiologist ဆရာကြီးပြန်ပေးလိုက်ဆရာကျွန်တော်လည်း fatty liver ဆိုပြီးတော့ဟိုနဲ့ရေးပေးလိုက်တယ်ဆရာကျွန်တော်ဆိုတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လူတွေကိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ surgeon နဲ့လူနာကြည့်ရင်းနဲ့များဘယ်လို general advice လေးများပေးရမလဲလို့ဆရာတို့အကြံပေးပြအောင်ဆရာကျွန်တော်ရေရှည်အတွက်ပေါ့ရေရှည်အတွက်ပေါ့ဆရာဒီဆရာတို့ရဲ့ NASH နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာခုကတွေ့နေတယ်ဆရာဒါပေမဲ့နောက် problem ဘာလာလဲတော့မသိဘူးအခုလောလောဆယ်ကျွန်တော် patient တယောက်ဆိုဒေါ်ဝင်းဆွေကြည့်ပေးနေတယ်
ဘာမှမဟုတ် gallstone ဆိုပြီးတော့တားရ diabetes ရှိတာပေါ့ gallstone ဆိုလို့ကျွန်တော်က laparoscopic surgery လုပ်မယ်ဆိုပြီးလုပ်လိုက်တော့ပို့ဖတ်ပြီးတော့ဝင်လိုက်တာနဲ့တွေ့တော့ cirrhosis ကလန့်သွားတယ်ကျွန်တော်တို့ macronodular ခါတယ်ဟာလူကကောင်းကောင်းသွားလာနေတာပဲအသက်ကတော့နည်းနည်း50ကျော်ပေါ့အဲ့တော့ B မရှိဘူး C မရှိဘူးဒါပေမဲ့ nutrition နဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့သူတို့စားကြံစားတဲ့လူပေါ့ဆရာဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးတွေတွေ့နေတယ်ဆရာကျွန်တော်တို့ကိုပါဝင်ပေါ့ဘယ်လိုမျိုး general advice တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ layman တွေကိုပေးရမလဲဆိုတော့ Sarum, I'm not pessimistic. Tamelule, dashi dekabalo mao titanangan mao pinre chinima. It is uncontrollable outbreak or epidemic. The control nema general physician malo, surgeon malo dano ne baluma miyana. True agree loaded. Ludiago. ပြောတာတော့တနိုင်လောက်ပြောလို့ရတယ်တနိုင်ပြော3နိုင်ပြောမလား change lifestyle dietary ဘာညာပြောတကယ်တော့ the control needs multi-sectorial and the political will by the governing authorities ရတယ်ပါမယ် multi-sectorial ဆိုတာကုံသွေးပါမယ်စီပင်သားပါမယ်ဘယ်ပါမယ်ဆိုတော့အမေရိကန်မှာလည်းဒီလိုပဲဒီနှစ်နဲ့နောက်နှစ် American နိုင်ငံဟောကြည့်ပြီးတော့ prevalence ဆိုကြည့်လိုက်အနီခုတရီလုံးအနီဖြစ်နေပြီအဲ့တော့ we are fighting a losing war ကျွန်တော်ဒီလိုပဲပြောအောင်ကျွန်တော်ဆရာအောင်လည်းမပြောတော့ဆေးဒီဆေးဆိုနည်းနည်းလေးတဲတဲလေးပဲဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူး nationwide ကိုဒီအာဆီယံတစ်ခုလုံးကိုကျွန်တော်တို့သဘောတအဲ့လိုပြောမှရမယ်အခြေအနေပဲဒီတိုင်းကတော့ကျွန်တော်တို့ဘလို့မှလက်ရှိခြင်းနဲ့တော့မရနိုင်ဘူးလို့ကျွန်တော်မြင်တယ်ဆရာဦးကျော်စောတော့ဆရာခဏပြော quite $1 million question မနော်ကျွန်တော်အပြင်နေတော့ metabolically healthy ပေါ့ကျွန်တော် method ကိုကျွန်တော်ကြိုက်တာ metabolic ကိုသူက emphasize လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့သူမှလည်းသူရဲ့ weak point ရှိမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ metabolically unhealthy if you are obese မှာ apple shape and then ခဏပြောတဲ့ဒီhyperlipidemia or hypertension ဘာညာရှိပြီးတော့ you are metabolically unhealthy if you are metabolically unhealthy ဆိုတာနဲ့ခဏပြောတဲ့ fatty liver လဲ yes fatty liver itself steatosis itself is not a big problem but fibrosis ကပြဿနာ fibrosis ဝင်လိုက် progressive ဖြစ်ပြီးတော့ then consequences ရလာ and because of this fat ခဏပြော toxicity ခဏ cytokine effect toxicity ဝင်လာပြီအဲ့ toxicity ဝင်လာတဲ့အချိန်က it's a grave danger ပေါ့အဲ့တော့ the simple steatosis တဲ့ဒီ ectopic ဒီ toxicity အဲ့နှစ်ခုကတော့ဆရာဟိုဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ခွဲကြည့်ခြင်းအဖြစ် for the patient သူရဲ့ life ဟိုအတွက်အရေးကြီးမယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ယူဆပါတယ်။ဒါဆရာနဲ့ဟိုလုပ်တယ်ဆိုရင်နောက်ဆုံးကျွန်တော် fibrosis ကဈေးကြီးလို့မလုပ်နိုင်လဲခုနပြောတဲ့ဒီ April လောက်လုပ်ကြည့်ပြီး fibrosis နော် April လုပ်ကြည့်ဒီမှာတို့မပြောပေမဲ့ကျွန်တော်မှဒါပဲရှိတာ 54 လုပ်နိုင်လုပ်ကြည့်။ဟုတ်တယ်မလားဒါ fibrosis တဲ့။ဒါမှ simple steatosis ဆိုရင် BMI နဲ့တည်းမရဘဲနဲ့ BDI ပေါ့ body density index ဖြစ်တဲ့ circumferences လေးတွေ skin waist circumference size skin ကျွန်တော်တို့ဒီ skin fold thickness လေးတွေအဲ့ဒါလေးတွေလုပ်ချရပြီးနည်းနည်းလေးတော့ပို့ပြီးတော့ we can predict ပေါ့နော် and then advise လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ယူဆမိပါတယ် that's my personal ပေါ့ thank you sir speakers yeah your opinion self raise လုပ်သွားတဲ့ question ဘယ်လိုများထင်လဲပြောကြပါဟုတ်ဆရာကြီးကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဆရာကြီးဟိုကျွန်တော်ဖတ်ပြီးတော့မှတ်သားပူတာတော့သူကဟို guideline မှာတော့ဆရာကြီးဟို weight reduction မှာ 8% သူတို့ recommend လုပ်ပါတယ်ဆရာ 8% ဆိုလို့ရှိရင် histological improvement နဲ့သူတို့က histologically improvement ရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တော့ဟိုနည်းနည်းလေးဟို clinic မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ patient တွေကို motivation ရအောင်တော့အဲ့ဒါလေးကိုထည့်ပြီးတော့ပြောတယ်အများကြီးမလျှော့နဲ့အများကြီးလျှော့ရင်လည်း target က too high ဖြစ်သွားတယ် too
ambitious solution လဲသူတို့ကမလုပ်ချင်တော့အဲဆိုတော့ကျွန်တော်တော့7 to 8% လောက်တော့ short ကြည့်ပါအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် histologically ကိုသေချာပေါက် improve ဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါတော့ evidence base လည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆရာကြီးအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့သူတို့အဲ့လိုလေးနဲ့ motivation နဲ့နည်းနည်းဟိုဖြစ်တော့တချို့ကလည်းတော်တော်လေးကို symptom တက်တာသွားတယ်စောပိုင်းတော့ဒီ IC discomfort တွေဘာတွေကတော်တော်လေးတက်တာသွားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်အတွက်ကတော့ဈေးအသက်တာဆုံးနဲ့ဟိုဖြစ်တာတော့ပတ်စံမကောင်းတာတော့ weight retention ကိုအဲ့လောက်ဒါမို့အရင်အများကြီးတခါတည်း short ခိုင်းတော့သူတို့လည်းကိုယ့်ရှိတော်ပြန်လာမမဟုတ်တော့ဘူးဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့အဲ့ဟာလေးနဲ့နောက်ပြီးတော့ဟိုကဒီdiet ပေါ့နော်ဆရာအဲ့ diet နောက်ဆရာကြီးပုံမှန်ကြောဆိုထုံပြောတဲ့ဟာကို totally agree ပါသူ metabolic risk factor ကိုကျွန်တော်တို့ကဆရာမြောက်ရှန်ပြောလို့ဆရာfatty liver က not only the liver disease မဟုတ်တယ်မဲ့ multi system disease ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ဒီ mode of death က fatty liver နဲ့ liver ရဲ့ cause of death မဟုတ်ဘဲနဲ့ဟိုဘက်က cardiovascular risk နဲ့ဖြစ်တာများတယ် mortality ကများတယ်လို့ပြောတယ်ပေါ့ဆရာကြီးအဲမျိုးဆိုတော့အဲ့ metabolic risk ကိုလည်းတွက်ပြီးတော့သူတို့နည်းနည်းတော့ချင်းချောက်ရတာပေါ့ဆရာကြီးအဲ့ risk နဲ့ချင်းချောက်တာပေါ့ဆရာကြီးအဲ့လိုလေးတော့လောက်ကြည့်ပါဆရာကြီးဟုတ် Thank you ဆရာနိုင်တော့ sorry ချိန်ကတော့နည်းလစ်နေပြီကျွန်တော်တခွန်းလောက်တော့နည်းနည်းရှာချေပြရစေ Yes the biggest obstacle to weight reduction in Myanmar my experience ကတော့ပတ်ဝန်းကျင်ဟဲပိန်သွားတယ်မျက်နှာကျသွားတယ်ရုပ်ကျသွားတယ်အိုသွားတယ်ဟာပြန်စားကြအောင်တော်ဆိုးပါ Okay now ဆရာ online ပွားနော်ဆရာရန်ကုန် GI&Liver Center မှာဆရာရောက်မှလုပ် experience မှာနော်ကျွန်တော်တို့တဲ့ဆရာ experience ရဲ့ liverdisease semaglutide နဲ့ weight reduction တွေကိုနည်းနည်းကျွန်တော်တို့ share လုပ်ပေးပါလားဟုတ်အရင်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ global shortage မတိုင်ခင်တော့ဆရာကြီးတချို့လူနာတွေနိုင်ငံသားတွေဝယ်လာတဲ့ဟာလူတွေလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့အထူးသဖြင့်တော့ Ozempic ပါဆရာနောက်တစ်ခုကတော့အရင် Victoza လည်းဆရာကြီးထိုးတာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီကတော့သူကထိုးပြီးတာနဲ့ကျွန်တော် effect ကတော့ဒီတလအတွင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ appetite ကကျသွားပြီးတော့dramatic weight reduction ပေါ့ဆရာရပါတယ်ဆရာကောင်းပါတယ်ဆရာနောက်သူပြဿနာကတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့မထိုးခင်မှာတော့ sugar လေးကိုတစ်ချက် monitor လုပ်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီ hypoglycemia ပြဿနာလေးလည်းရှိတော့ခါကြတော့အဲ့တော့နောက်ပိုင်းကျတော့ဒါပေမဲ့သူကရက်ပြီးလို့ရှိရင်တော့weight rebound ကတော့တရားပေါက်ပြန်ရပါတယ်ဆရာပုံမှန်ရဲ့baseline ရဲ့တူးတက်လောက်ထိကို body weight ကပြန်တက်လာတယ်ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဆရာဟုတ် Thank you ဆက်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ပြောစရာအများကြီးပေါ့ဆရာအောင်လည်းမ semaglutide တို့ဒီ liverdisease တို့ဒီဆေးအကြောင်းလဲကျွန်တော်တို့တော်တော်များများသုံးခဲ့ဘူးတော့ဒါပေမဲ့လည်းအချိန်ကလည်းလစ်နေပြီကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ NASH day ကိုဒီလောက်ကြီးအောင်မြင်ကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ခမ်းခမ်းလုပ်နိုင်တာကိုဂုဏ်ယူနေပါပြီ speaker လည်းအကုန်ပြောသွားတယ်ဆိုတော့ I think it's time for us to close the occasion ဒါမှမဟုတ်နောက်နှစ်မှာဂျွန်မှာ NASH Symposium ကြီးတစ်ခုလုပ်ဖို့ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်ကြောဆိုတော့ကျွန်တော်နဲ့စူးစမ်းပြီးဆက်ပြီးလုပ်ကြပါစို့လို့စီဖန်ကလည်းဆက်လက်ပါဝင်ပြီး support လုပ်သွားပါ and with this I think we would like to conclude the academic session and the Q&A session. Thank you very much. Thank you, Professor 𝗂𝗃𝗻, Professor Josoto, and all the speaker for the description and question and answer. Now, according to Agenda 4, I would like to invite Dr. 𝗂𝗃𝗃, Country Director of 𝗂𝗃𝗃𝗃 Product Limited, to give us the thank you speech.
အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့ကြွားရောက်လာကြတော့ကျမရဲ့ဆရာကြီးများနဲ့ပါမောက္ခများအားလုံး consultant များဖိတ်ကြားထားသောဧည့်သည်များအားလုံးဒီကျမတို့ Facebook live ပေါ်မှာလေးကြည့်ရှုနေကြသူများအားလုံးမင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေဒီနေ့ပွဲလေးကိုလုပ်ပြရတာဆိုရင်တော်တော်ကိုပေါ်ဝင်းတာအားရရှိပါတယ်ကျမတို့ကဒီနေ့ International NASH Symposium လေးကိုလုပ်ခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဒီနေ့ပြောသွားတဲ့ topic လေးဟာဆိုရင်ပေါ့နော်ကျမတို့လွန်ခဲ့သော2020မတိုင်ခင်တောက်လျှောက်ပဲဒီ NASH နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တော်တော်ကိုပြောလာပါတယ်တစ်နှစ်ထက်တစ်နှစ်မှလည်းပို့ပြီးတော့လည်းပြည့်စုံလာပါတယ်ကျမတို့ပေါ့နော်သတိထားမိဒီလောက်မှဆိုရှင်ဒီ healthcare sector မှာတော့အမြဲတမ်းပေါ့ lifelong education lifelong learning ကတော့လိုနေတာပါလိုနေတဲ့လျောက်ပဲခုဆိုလို့ရှိရင်အရင်တော့ကျမတို့အတွက်ဘာမှအရေးမပါလောက်ဘူးလို့ဆိုရဲထင်ခဲ့တယ်ပေါ့နော် fatty liver မြန်မာလူမျိုးတွေထမင်းစားများတယ် fatty liver ကကျမတို့သွားပြီးတော့ medical check up လုပ်လိုက်လို့ fatty liver တွေ့ဒါကတော့ရှိမှာပဲဒါကတော့ကိစ္စမရှိပါဘူးလို့လက်ခံထားတဲ့အကျွေးရနေအခုဆိုရှင်ဒါအရန်ကိုသတိပြုရမယ်အဆင့်ပေါ့နော်ဖြစ်လာပါပြီဒီနေ့မှာ NASH နဲ့ပတ်သက်ပြီး NAFLD နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောပြသွားတဲ့တူချင်းဆရာကြီးဆရာမကြီးများအားလုံးကိုအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်တကယ်ကိုပေါ့ very elaborative illustrative နဲ့ကျမတို့အများကြီးလမ်းလုပ်ရပါတယ်ဒီနေ့ကြည်နေခဲ့တဲ့เนาะကျမတို့ရဲ့မိတ်ဆွေဆရာဝန်များအားလုံးတွေဒီပေါ်ကနေပြီးတဲ့အခါမှာမြောက်စွာဘုဒ္ဓတရရှိမယ်လို့လည်းယုံကြည်ပါတယ်ကျမတို့ Z family နဲ့ကလည်းเนาะအမြဲတမ်းကျမတို့ဒီ pharmaceutical company တခုအနေနဲ့အားလုံး academic support ပေါ့เนาะကျမတို့ medical ဒီ community တခုလုံးအတွက်ကို academic ကိုဘက်ကနေဘက်ကမှာ support ပေးဖို့ကျမတို့မှာတာဝန်ရှိရလို့ကျမတို့အမြဲခံယူထားပါတယ်အဲ့ဒါအတွက်ကိုလည်းเนาะကျမတို့ဒီလူမျိုးကျမတို့ကိုတာဝန်ပေးအပ်တဲ့ယုံကြည်နဲ့ဒီနေ့ International Day Symposium မှာကျမတို့ကိုဒီပွဲလေးကို organize လုပ်ခွင့်ပေးတဲ့အတွက်ကိုလည်းဆရာကြီး Professor ဦးခင်မောင်ဝင်းဆရာဦးကျော်စိုးထွန်းတို့အကုန်လုံးเนาะအားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နောင်လေးပေါ့နော်ကျမတို့မှာပြောမယ်ဆိုတော့ကျမတီးမှုလည်းကျမကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာတို့ကိုအမြဲတမ်းပေါ့နော်ဒီလိုပွဲတွေလုပ်တဲ့နေရာမှာကျမ team နေနဲ့လည်းနော်ကောင်းဆုံး support လုပ်သွားမယ်ဆိုတာကိုလည်းဒီနေရာနေပြောကြရင်းနဲ့အားလုံးဒီတဲ့ဒီပေါ့နော်ကျမတို့ယောဂတွေကတော့အမျိုးမျိုးထွေပြဖြစ်လာတဲ့နောက်ကနေပြီးတဲ့အခါမှာဆရာကြီးတို့လည်းဘလို့ပဲဖြစ်ပေါ့နော်ကျမတို့ဆရာဦးခင်မောင်ဝင်းပြောသွားတာဆိုကျမအရန်လက်ခံပါတယ်လူတွေကလည်းအမျိုးမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုနော်ဒီအခြေအနေတစ်ခုမှာကျမတို့က losing battle တစ်ခုကို fight လုပ်နေရတော့မဟုတ်ပါဘူးပို့ပြီးတော့မဆိုးလာအောင်အစိုးတစ်ခုဟာအစိုးတကအဆိုးဆုံးဖြစ်မဲ့အစားကိုเนาะဆရာတို့ကနေပြီးရဲ့ခါမှာဒါကိုမြဲတက်လှန့်နှိုးဆော်ပြီးတော့ပြောချပေးနေတဲ့အတွက်ကိုလည်းဆက်ပြီးတော့လုပ်သွားပါကျမတို့ဘက်ကလည်းအမြဲတမ်းဝိုင်းဝန်းကူညီဆောင်ရွက်ပါမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောရင်းနဲ့ညီကုန်းချုပ်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you, Andy Theory, for your great speech. For the tenant certificate for today's symposium, please leave your full name in English and your email address in the comment box. Now we come to the end of our program. So, on behalf of Z-Form, I would like to say thank you to our honorable professor, Professor Kimawe, Professor Josuto, and all the great speakers, Professor 𝗚𝗺𝗺𝗃, Professor Nanaito, Dr. May Aung-Shan, and Dr. Online Board for your great, interesting, and insightful knowledge sharing. And the last but not the least, I would like to say thank you very much to all the attendees for today's academic program on the International NASH Day Symposium 2023. Now, according to the Agenda 6, I would like to announce that today's academic program, the International NASH Day Symposium 2023 is successfully ended.